Yanga. Almonte macho. A mi ta si bo ta bo fam ta Yanga, bo nickname es ta Gusta. Kenny Gusta Yanga. Yanga. Bo ta creativo macho. Ey, koe e lighter pa bo Sigui riba mas joke laugh. Welcome guys, un otro episode di Huma. Awe nos tin Kenny Almonte. Prap, prap. Welcome Kenny. Thanks, thanks. Thanks pa Nos tin invite. nos glas atrobe di Beach and Flips. Asina bo tin ku want'é guys, wak. Bo ta wanta bo sigar No, kon bo ta stel. den bo glas. Ey, prof. Nos a laga laser e, pero nos ta bisa na unda, so no mester a paga p'e. Um, Ja, swa. dus espera boso enjoy e. Sê? Ah, ki nos ta bebiendo awe guys? Ah, mi sa, koki Black Bar awor traha di un volkan bo di, toch? Sê, Flor de Caña, Nicaragua, e sigar ku no, tambe nos toma ta di Nicaragua, ke men awe nos ta full puro. Wanneer nos a splika boso kaba, un sigar ora ta puro, tur su ingredientenan ta bin di mesun kaminda. E sigar ta e 1502 ku nos tin e ultimo dia episodesnan ku nos a graba. Nicaragua e yama. E Flor de Caña tambe aged 12 aña, el a wòrdu distilled banda di un volkan, ke men manera bo di Kenny, el a wòrdu traha den e volkan. Den e volkan. Ke men spera boso enjoy e, enjoy e resto dje episode. Nos ta bai light up, tur esei nos ta light up. Kenny, bo mag konta nos un tiki. By the way, Di, splika kemo prome ta? kon pa kòt su sigar, pasobra sa ki ta E un homber, old school e homber kòter. ta di San Domingo, e sa Oh, a thing oh, of two yeah. di Su sigar. homber, su homber ta lora sigar. Bos, bos tin un kòter ko'i pa mi si, paso. Ay, Pero sa ki ta no, mane, sa ki ta bo mane. ta gewoon Jay. kere shine. Sa ki ta un old school kòter. No, esei ta mane un, como te yama? Un industrial cutter. A gani kita di, di set, macho. Ko'i. No sa di set, e Toma, location toma. ku nos ta ta di set. Ko'i pa mi, macho. Nos ta na Papa's Cigar Lounge, un Papiamento restaurant. Papas. E e cigar lounge mas mooi ku tin riba Aruba. Set. Sí. Si bo ta beg to differ, invita nos her, anto we'll be the judge. Boso kon malcoin bo mester ta, macho. Bo por manda tra un glas Sabe esei, men. ku nomber riba dje. Nos ta malcoin, toch? Nos Di ta riba bera. un potret, ku mi no echt ni ripara. Ki otro podcast ni e kooi. Bo sa kon? Ana, no ban bira asina, no ban bira asina, no ban bira hende asina, no ban bira vies. Mane pa kiko? Sí, ah no, Nee, no mester. Keda humble, keda humble. Tuma. Sí. Dus eh, Kenny, um, nos get cheers eigenlijk pa bo health. So, Hey, cheers. lastimamente nos no por cheers ku bagana. Bera. Bera. Pero Cheers. conta nos, que que a fout eigenlijk den prep, so ba prep basta duro. Sí, A mostra so, fucking bon tambe ultimo na Yeah. Giovanni Classics, pero lastimamente cuando bai mane no surta wat ik eigenlijk. Roman, mi tata, mi tata kia full un otro copa, ja, koe bai verkeerd. Um, e dat un prep, shete luna largo. Ma comencé na september, pero ja, door ik eigenlijk ma prep pa december. Pero mensen maar ik een keer die um, COVID kuko. Sí. Na keda schuif, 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 schuif. En dan keda schuif pareo kuné. Sí. Um, ja, o mesa e, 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 e bida ei da e, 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 e sonan ku tata cerca di mi, mane gaigi me. E, e tata goza wami ku mi tata come. Um, Sí, Roman. Nada riba Wendy's. G. Roman, Wa parbiar. ni un Nada. nada riba Wendy's, Nada, macho. Mane nada. propaganda no paga. Mane baconator the shit. Vooral después di un prep shit de luna. um, se, dat un prep shit de luna, ja, después tanto tempo, no sto ainda, dus mi te quiere bo corpo tem un limite, abo tambe sa di wega. Um, pero abo retira na tempo. Props pe tonte, macho, mane. Mane, di raro, man. Mane. Pero aqui bota pisando, Koi tami ta den bo cabeça então? Wow, mi po bisabo si, mi po bisabo no. Ok. Passou. Wow, macho. Ti unfinished business si di bara, pero a mi ta sinti mi no tin unfinished business ki na Aruba mas. Ok. E po zona arrogante, No worry, Roman. pero Talk your shit. a mi no ta wa- a mi no ta wak mane arrogancia, a mi ta jai- a mi just wak mane con confidence den Self belief den bo den e mes. talento ku bo tin. Sí. Den E trabou ku bo ta Den e put trabou tambe. e hard work paso hopi hende, ken ku ta pa subi un stage, ken ku ta pa djis tuma mane por ta kuater sinku siman djis saka awa fi su kurpa sali ku mane dos tres apps. Djis ta come haya bo apps nan ken ku ta pa hasi esei pero how about e work mane e e e pre Dedikashon, e e dedikashon. dedikashon bo komo e trabou ku bo ta pone den dje dia Disiplina, den disiplina pa lanta bai. bo komo mande dia den dia afo e no e no ta fasil anto Keda for di dianan di fiesta, keda sin bai, keda sin kome. Sin dal dos. E link up nan. Si. E e e bucket nan ku ko. E bucket. Wa como ne mane. Wa e ta e ta e ta un mindset e ta. E ta eigenlijk un lifestyle tambe, pero e no por ta un lifestyle pa mi, pasobra mi no ta mi no ta wòrdu pagá p'e. Ja. Bo ta comprende mane? Bo ta wak e bodybuilder nan aki afó ku ta yega Olympia ke konan aki, e gana aki ta wòrdu pagá p'esei. Nan tin sponsors, dus nan nan plaka ta drenta. Si. Un bodybuilder ki nan ku ta kuminsá tin ku Bai traha su trabou anto ora e kai traha ocho ora bai mata bo kurpa den gym hera bo tin ku bai bo kas kushina bo mismo kuminda na hopi hende no sa e trabou ku ta bai den e koki lagando lagando na banda e gasto esei tambe ta otro kos paso tur hende ta soport tur hende ke manera naba un pat on the back ora bo gana mal kon e bo ta ruman nunka mas duda den bo kio kio pero ey ruman how about un kai chicken breast. Un so. Un so? Yeah. Ruman, e no mester hopi. Ami, ami ta hende asina, mati. Ami no ta... Mi ta comprende struggle di tur hende. Mi no ta expect bo cana kibra mi cas cu Cahi chicken breast. fucking tuma 5000 florin mi ta sponsor. Mi no ta expect esey di niun hende. Paso cada quien tin nan gastonan, cada quien tin nan conan, pero e no mester hopi, ruman. Pa bo yuda un hende e no mester hopi. Y esey ta loke bo no ta haci nan. Sí. Darwin, mi ta sinti bo tin, bo tin Koe conteste si about esei. Pasobra mi ta sinti. Eigenlijk, eigenlijk mi kere puntra algo, mane, bo ta bisa mi ku ta asina lastig, ki ta pone abo anto sigui kuné? Sí, mane, Bo brinca bo just baha e mic un rato? Sa so. Uiteindelijk abo ta kies pa hasi sport. Eigenlijk si. Mi no por culpa niun hende pa e pa kon duro e ta. Ja. Mi no ta culpa niun hende pa kon duro e e e sport ta. Mi no ta culpa niun hende ku mi tin ku come e meun shete cumindanan pa tanto luna largo. Mi no ta culpa niun hende pasobra manera bo a bisa e ta un decision ku amo a tuma consciente. Sí. Amo a dicidi ku E pa e siguiente shete lunanan di mi bida mi ta bai dedica na e koki y mi ta bai haci koki all out. Pero then again, hopi hende ke support di boca verbally. Meegenomen ruman, e ta meegenomen, bo ke support mi fine, pero mane cu support mi no ta build e curpa. Bo ta comprende? Tin hopi otro cosnan cu ta encera e sport cu hopi hende no ta comprende. Y kinan na Aruba, ya, manera mi ta bisa bo, hende ke support, hende ke support, pero nan no ke aporta. Sí. Bo ta catch? Pero mi ta sinti e statement ei ta un tiki unfair. Sí, mi tambe ta. Dikon? Pasobra bo ta bisa bera manera afó bo ta wòrdu pagá pa hasi esei. Pero ora bo disidí, ey, mi ta bai body build, bo no ta kuminsá wòrdu pagá p'e. No, Bo mesun gastonan. Sigur ku si. I ya, e ta tarda, e no ta un proseso fásil, pasobra pa pa build e kurpa ku bo ta wòrdu pagá pa mantené òf improve e kurpa ei, no ta no ta un kos seis luna. Korekto. E ta hopi mas ke esei, di lokual ami sa anto di e mundu ei. No, no, sigur, bo tin rason den esei. Bo tin, bo tin, bo tin eigenlijk tur bo rason. Pero atrobe mi ta bisa, mane, bo ta wak, bo ta wak e persona ta pone e effort, bo ta wak e persona ta put e hard work. Si bo ke yuda mes, bo por hasi algo mas ku palabra, ami ta pensa. Ami semper ta pensa. Pasobra si ami, si ami ta un hende ku ta, ku ta wak e, e, ku ta wak kon abo ta train, e hard work ku bo ta pone, ami ta wak e sideline kon na banda, mi ta wak tur loke bo ta hasi, i ami ke yuda bo. Awo, awo mi ke ta disi devil advocate un rato, pero esei no ta kai bou e ora bo ta expecting algo di e personanan, toch? No, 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 no. Mi no ta expect nada di niun hende pasobra niun hende ta obliga ku mi. Ja. Ok, e unico, e unico kos ku ami por expect ta di e trabou ku ami ta hinka den. Ok. Wak, bodybuild, bodybuilding. Awo mi bisa tambe ta manera shete luna, pero ami ta kere ta bezig, of ta eigenlijk mas ku shete luna, pasobra shete luna di se prep. Correcto. Pero prome que se caba, bo ta mane building up something pa bo ta den e prep e pe bay bon, bay bon. Dus ta mane sali full bo bida eigenlijk. I Kelly nos a graba mane aña pasá. Sea, sea. Ke men di aña pasá mester tabatin competencia keda schuif, schuif, schuif. Ke men ami ta konta tempo nei tambe como prep, pasobra bo bay big no bo no tabata come Si bo hamburger konta i aden kone. e ta bira hasta mas largo. Pensai me. Pero di ki bo hasi? Bo cuminsa full di nobo of mane? Ya, mi a kuminsá prep september. Nos a hasi shoot kiko? Mane un kuater luna promé kesei? Oktober, toch? No, hopi mas promé. Sí? Sí, e ta hopi mas promé, mi ta Tin kòrda. ku check e datesnan. Eh, ban, ban, ban djis ban djis tira un sei, un, un sifra. Ban pone kuater luna promé ku mi prep a kuminsá. Dus, einan mi tin kaba djes un luna. Pero souiso Promé bo. ku el a wòrdu geschuif. Korekto. Pero sèt sèt e prep mes a dura shete. Oké. Shete fe september. Te ora ma ma subi stage siman ka pasa aki. Pero mi no por bisa bo si ku full e prep mi no a haya ayuda di niun hende. Sigur ku si, mi a haya mi a haya sierto hende mi por konta nan, nan sa ke nan ta ku nan a aporta. Nan a aporta na ami. Ok. Paso na final di dia bo ta aporta na e atleta. Sa. Regardless si e gana of perde, paso bo por aporta na un atleta anto e ta end up laatste lugar. Sa. Pero ami ta pensa bo no bo no ta aporta na e resultado, bo ta bo ta bo ta aporta na e atleta mes, na na e vision, Na e na e proceso na e eigenlijk. proceso. E ta depende eigenlijk ki ki doel tambe bo ta aporta, no? Korekto. Pero bo bo bisa bo bo prep tanto tempo pa manera reset un tiki. Bo ta kere esei a effect bo performance na ultimo aki? No, bo sa, pa ta gewoon full honesto ku bo since nos ta papiando full honest, loke a pasa e biaha aki, den e prep aki ta ta gewoon un un miscalculation di ultimo ora. Ok. Mane abo por sa, abo a competi, mi no sa cuanto biaha bo a competi, pero bo sa cu den e sport aki bo por prep dies luna mes, pero e ultimo shete dianan, E ultimo siman. e ultimo siman ta unda bo ta bo ta bo ta make it or break it. Bo ta drecha curpa of bo ta cabi dañe. Ja. Un di dos. Ja. Y den e ultimo shete dianan a den e ultimo shete dianan prome cu e competencia, entre ami cu mi coach nos a mismanage cierto cosnan cu na final di dia no a bay bon cu mi. Ja. Right? Nos a purba push it un tiki extra dimas. Ok. Anto lastimamente mi no awante. Bo ta comprende? Ja. Anto esey a hiba cu. Bo push it dimas den. Weight cut? Den e. Water cut. Water cut. Den e water weight eigenlijk. Pasobra bo mester bo tin cu dehydrate bo curpa. Abo sa e proceso aki. Full. Pero mi ta kere, mi ta kere no, nos a bay dimas. Ku el a hiba ku mi kurpa a gewoon collapse. Pero dimas di ke men ku bo sigui forsa e, bo sigui bay mas largu ku bo ta mester ora ku e Ku e awa, korekto, si. Kon mi bo sigui pusha of djis pa determinashon? Mi ta bisa boso flat, nos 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 a pusha un dia dimas. Normalmente nos ta kuminsá, nos no ta stòp e awa, nos ta baha e kantidat, right? Den otro prepnan 2019 kual ta un aña mal koño pa mi. Mane abo sa, boso tur sa. M'a gana Mister Aruba overal, m'a bai e Giovanni Classic dje aña ei, m'a gana tur mi kategorianan, danki Dios. M'a gana mi dos pro cardnan. E aña baho un kaka riba nan. Si, sua. E aña ei si tabata, tabata mi aña full. E aña ei nos a kuminsá kontrolá e awa dos dia promé ku e evento. M'a subi ruman e dia ei, tur kos bon. E biaha aki nos a hasi e tres dia. E dia extra, e binticuatro ora extranan ey, a daña, Costaba. a costa mi full, full, Costaba full. tu cu eigenlijk. Sea, so, full e competencia. Pero man wak, ya, mi no sa si a bari para, a bari para un algo otro den e parti cu bo sita ta tey den bo curpa? Sorry? Bari para algo otro den bo curpa den e parti cu bo ta ta presente toch? Pasobra ba, ba, ba un bari potret cu bo ta ta toch, Sea. bo a presenta, mi sa ta te, e. A nos tabata tey, ora bo a subi, pasobra un biaha el a subi. Un, un biaha subi, si. Un biaha subi. Ora el a subi, e tabata crushing it den atrobe. Ami, ami a bai wak pasobra abo ta competi. Correcto. Anto di gewoon bo wak bo presence riba stage tabata mane, yo, koki ta di Kenny. Sa. Te ora ku e mes help. Wa, no, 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 don't get me wrong, mane, e fact ku el a bai fout, no ke men ku mi no ta contento ku e package ku nos a presenta, Ah, ruman. esei mi ta puntra, mane, compara Sí, ku pero Sí, esei- Aha. mi ta haya ku, aunke nos a push it extra, mi ta haya ku nos a achieve loke nos ta ta kier. Cual tabata trece algo cu tur hende lo wak, anto nan ta keda mane holy shit, e guy ke bin miho. Pero ora cu bo a subi stage, bo a sinti malo caba, bo a sinti e caba Si, ta si, bin? mi tabata sinti malo fi backstage caba. Dus di e dia, full e dia caba bo ta Si, sinti. wak, nan explica bo kico enkele ke pasa Wa, backstage. wa, wa, sorry, sorry. Mi ta hende sin gusta e conversation, so guy kan ni sende su cigarro. Mati, ken ta sende koki pa mi? Ken ta sende koki pa mi? Guy di ku bla, Goeie bla. torch, Si, goeie. si, si, si. Si, Dale pa mi, Kenny, dale pa mi. Laga sende, laga sende. Sí. Bo di ku Wa, tos- ah, na laga- papas, Na mi tin un regla einan, Kenny. Wara, cuenta. Wara, wara, wara un rato. Na papas, caminda sta, tin un rules di proper etiquette. Ok. E ta bisa no mishi un otro homber su siga. Eso. Laga Es, e esei homber ta un- mes. esei ta mane un, un, un huisregel. Un huisregel, pero eigenlijk het un regla di bida. Nunca mishi un otro homber su siga. Nunca mishi un hom- Sí, ok. ni un di dos. Awor como ta light ton ki man. Ah? En dan Presse, nee, primeer. no, ariba. Esaki? Aha, presse ding. Pusha den anto. Cuidado, bo, Ja. Sea sua, no rust, rust. Toaste, toaste. Sea sua. Yes, draai een tiki. Sea no. Ai, homem, sa su cosi, sa su cosi. Mi no, mi no ta mes ko bos dan, Sea, pero sea. mi ta ei. No, no, sei que tava tentando de cigar session, sei que, né? Vou agora. Ah, no, This way, ah. Dale trobe cerca pa bo light, Demo boca, trek. Kidao, kidao poquinho nos waia, não. Sea sua. Sea. Awor nos sigui papia. Awor si. Sea wa, kiko pasa backstage. Mi ta sinti malo kaba. Ok. Ki bo tabata sinti? Mi no tabata mi mes. Ok. Wa, e feelingnan ku mi a sinti nan tabata asina apart ku mi no ni sa kiko tabata going on. Den mi mente mi ta mane, ta normal pa sinti asina pasobra e ta un, e ta un fucking. competencia. Competencia, ja. Mi ta dehydrated, mi tin hamber, mi ta cansá. Dus, kiko mi ta sintiendo? Suppose ta normal. It's normal, suppose, no? Sí. Ma keda sinti malo, sinti malo, sinti malo. Ma tuma e decision di gewoonweg, mi ta kla. Mi ta throw in a towel, mi health ta prome. Fuck this. Dus terwijl bo ta riba stage, right? No, backstage. Backstage. Prome ku mi mester a sali. Okay. Ma bai baño, ma sali, mi tata richting pa bai saka mi coach pa bisa tende mati e koki ta kla paso mi no ta sinti, mi, mi no ta sali fo anto, anto hasi un Hasi un kaka, kaka, ja. hasi kaka, paso esei no ta idea tampoko. Sí. Net mi ta kanando bai saka dje, nan ta bisa mi, ey, ta bo turno pa subi stage. Awor mi ta para, mi ta wak mi coach, mi ta wak stage. Mi ta mane, ki, ki mi hasi? Mi di, bo sa, ma yega te kinan, kisas si mi sali afó, mi ta wak un hende ta cheer up pa mi, Sea, tur e bad feelings nan ta bai, fuck it, ban. Kiel dor bi kiel, bo lo switch. Ma subi stage ei, e no ta ta ami, ruman. Mane, ma, ma purba flex, bo mes sa, mi tin mi maminan, Sea. mi tin abo, gaiki, hopi ma. Nos tabata un gang van vele di RBC. Sí, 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 sí. Sea, nos tabata, nos, nos, nos a roll, nos a roll. Hopi, hopi Nos a roll hende. deep. Basta hende a show up. Hende bin pa support bo tambe. Sea, so basta ama hende a show up. I esei, esei tambe, esei tambe te ku e pressure. Sea. Paso, ah, bo te kere hopi hende bin wak bo, e, e ta nice, e ta gezellig, bo ta subi stage, bo tin hende, pero e ta un pressure tambe, no? Sea. E ta un pressure paso hende ta expect pa bo show up riba bo, bo A plus game, mane. Sea, sowieso. I bo ke, bo ke eigenlijk impress tur hende, paso esei ta e doel eigenlijk ku nan bai wak bo, bo ke mane subi e stage anto hende wak bo. Crush it. Bo ta comprende? Esei, esei ta e. E preparashon di tur e lunanan mane. Anto ora mi a subi riba mi a gewoon sinti ku e koki no ta e no ta e no mester ta. Gewoon mi no mi no mester hasi. Awe no ta bo dia. No, pero tabata e guy su dia si, e competencia su dia, tabata e guy su lucky day. No, esei ta manera Pasco pe. E koe ta esei ta su lucky day. Pero anyways, Pasco pe. Duna Cesar loke ta di Cesar si, ya el a gana pabien p'e, pero mi sa mi ta tin esi. Pero e ora ei mi a cuminsa flex asina aki, mi a sinti mi gewoon pesimo, anto e momento cu mi tin riba mi a gewoon tuma e decision cu sea mi ta bay backstage, collapse backstage, anto niun no wak nada, of mi ta djis pura play tough, collapse einan, anto nan ta wak. Bo ta comprende? Dus, mi a dicidi di djis, bo sa, bay patras, anto den mi mente ami ta ta bay bin bek. Den mi kabes mi ta ta Pero djis. esei mag of mi no sa? E mag, si. E regla, oké, E, oké. si, si. Bo, Oké. e por pasa, mati. Paso, Si. no ta djis bo por djis bira malo. Bo, Si. bo, bo, bo por hay un, un, un leg cramp, bo, bo, bo spier por bola. Ja, ja, Ah, ja. Si, si, si. Bo sa dje koe. Spier ta bola. Sea sua. Fucking No tin nada No, ma, but no, dat ta wak, eh, Ruman, otro competition. no tin, no tin nada mas dolor ke tonte. Ey, ami ta na koe anochi, ruman. Ruman. Ta na como digo, pa. Sea, awor, Sea, ami, legi ami tin basa. dos pregunta ku bo. Pa bo eigenlijk. Bisame. Uno. Cuanto aña bo tin awoki? Awoki mi tin 27. 27. Con con abo ta ta cu e pump e dia ey? Mene. Hopi kaka. Sa? Kaka. Darwin mi ta bisa bo, 2000 mi ta usa 2019 paso esey tabata e aña cu tur cos a cana bon. Sa. Mi no por mi no por bisa bo tin un punto cu shit esaki ta malo of of un bad feeling. Except ora bo bira malo. Sorry? Except ora bo bira malo. No, Pero esei ta 2019. prome, esei ta prome ke prep. Mi ta papia 2019. Bira malo prome ke prep. Ma bira malo prome ke prep. Osea, esei ta algo, esei ta ta algo, ma bira malo 2019. Ruman, e ora ei, mi ta usa 2019 como voorbeeld pasobra ta e aña ku ami ta bisa ku tur ku a bai bon manera mester ta. Mi ta backstage tur hende, ruman, mi ta backstage mi ta wak tur hende ta active, tur hende ta pump, tur hende ta, i ami so ta mane, mi no ta ami ruman, mi no ta ami. Mi coach ta bisa mi, ey bam, bo tin un pump prome bo subi stage, ami ta ta pump pero deep down mi ta ta sinti algo no ta bon pasobra mi mi no ta sinti mi kurpo bon, mi no ta sinti mi ready, mi mi no ta ta sinti mi kla pa sali afo. Cual eigenlijk ta e señal di mas grandi cu mane algo ta fout, pasobra bo ta suppose di yega e dia ey, anto Bo ta ready pa subi riba anto kill it. Kla pa kaka riba nan atrobe. No, esei ta e aña aki. 2019 ruman, ami ta di tras kla pa sali. Paso mi ta ta wak mi mes i mi ta wak e kompetensia i mi ta manera ruman, e koki ta di mi. Nada riba bo. Nada, nada, nada. I e aña aki tambe, e aña aki tambe mi ta backstage, mi ta bezig ta wak mi kompetensia i even though mi ta sinti malo, mi ta mustra miho kuné. Dus mi ta manera, I got this. Manera mi por mi por djis sali i nan anto gana. Pero mi kurpu no duna. Awo di como puntra bo di e pon paso segun mi awo mo a puntra di bo anto por el bisa mi sea no el bira malo anto di ora mo a ke puntra mo a ku. Mi no wak muchu pump riba bo. Kore, mi ta mustra flat. Sè, ta mustra sè, sè mi Sè, la kai bisa. Sa ke. Nada bisa hori. Sa ta expert opinion di Darwin. Flat, flat as. Ah, mi no bo wak koi. Man. Anto hori mo, mo, mi punto ne, era dehydrate. Anto si basa rabi, mi sè. Mi ta tume, mi ta tume full, mati. Enan, enan mo wak di bia riba e, e potret man. Um, bo no ta mustra gepump. Mi no- E ta mustra ke tei, pero e no ta gepump. Tata, mi no pump. Mi, mi no ta por. Ja, ma pas de meu, meu, meu koku bun, ora mi bai Germany. Mi no por a pump. Bo a bira malo? No, mi no bira malo si. E no ta bai. Anto mi di fuck e koi, mi no ta bai hasi e e e koi dehydration nunca mas. Sorry. Anto ultimo competencia mi a prueba full un otro kon, ku mi ta haña pa tambe tin ku bai test. Ta ku Bis'é, bis'é, bis'é e secreto. en bes di kòt e awa, bo ta kuminsá shete dia promé, pero bo ta boost e awa tambe. Ok, dus manda e awa tot en met. Sí, bo ta manda e awa tot en met. Anto ke ta sete hasi ta bo kurpa ta keda saka awa. Ok. Toch? Bo ta keda pisi. Korekto. Anto esei gradually bo ta keda bah'é bah'é tene dia di kompetensia pero bo kurpa ta keda sakando awa ainda. Bo komprendé? Dus den ultimo dia ainda bo ta bebiendo awa, bo ta sinti bon pasobra bo tin awa den bo kurpa, bo ta haña bo pump. Esei ta mene e mihó kompetensia ever pasobra mi no kòt awa mes. Ya, ya. Mi a haña e pump, mi a perform tur ku a bai fucking bon gewoon pa e awa so. Anto esei ta awa so, e tin mene e komimento tambe. Pasobra kon a bai sinti dia despues? Wou, Then again, e dia despues mi no mi no ta bon ainda. Ainda bo ta ta Mi off. Si, mi ta ta hopi malo. Mi ta ta Sa. hopi hopi malo paso e ta e ta un e ta un dehydration na un na un punto extremo. Ja. Pa un hende colapsa, Sa. ora mi yega ora mi yega hospital anto nan a puntra mi ki cantidad di awa bebe den e ultimo tres dianan. Ja. Anto mi a cuminsa bisa nan si djaweps tanto ons, djabièrnè tanto ons, contest day bo no ta bebe awa mes. Ja. Nan keda mane, yo, what the fuck, bro? Mane, mane, a nan no ta comprende. Nan ta spanta. Hende, ja, hende ku ta, hende ku ta for di e sport ki no ta bai comprende nunca, no matter kon critico bo splica nan e proceso, ruman. I awor ta basta suave, no? Antes ta kuenta nan ta bebe awa i bateria. Macho. Esei, esei ta tricky di weight cut di MMA tambe, suposo. Pasobra e no tin mineral, dus Bo ta, bo no ta want'é. bo ta splica un hende kuantu kuminda bo ta come pa dia. Shete, 8000 pa dia. Hende ta kete wou, manera ruman kon bo ta hasi kome 8000 pa dia? Anto Mesun no, kos ku abo ta hasi kome tres baconator, tres. Ta sanka. Abo no ta dale manera un cracker ku tuna tampoko, no? Nada, E bo ruman ta wak. un kuminda e koi ta. E guy ki por bisa bo kon dediká Sí. i kon loyal m'a keda na mi na mi diet. E guy ki por bisa bo. O kuantu kilo di di karni kual ta galiña òf piská bo ta kome pa dia? Bo sa, pa mi bai duna bo un sifra presis e ta difisil, paso den full mi prep nunka m'a pisa kuminda. Nunca Riba di un kilo pa dia? Um, por ta dos pida chicken breast mi un grandura di mi man. Asina ei. Full un dia. Dus ora mi mester a come chicken breast. Ja, oké. Pero voor wat betreft pisa comida ke esei, nunca mas hasié. Nunca, nunca, nunca mas hasié. Um, e ultimo dianan si. E, e, e dia dje competencia tu come ta midi pasobra manera mi a bisa bo. Bo mes a, bo mes a midi nan? Si. Cu un, un, un peso. Pero manera mi a bisa bo, e ultimo siman ta e siman ku bo ta make it or break it. Anto einan si tu kuminsá ta ègt manera strukturá. Pero awor, esei ta un un pregunta ku mi tin, kon bo ta strukturá bo ultimo siman a base di midimento si bo prep bo no a midi? Paso kon ami ta wak anto den mi wowo, mi no sa bo bo sistema, ta ku den e peak week mi ta bai kohe un porsenta, bepalde dia mi ta kohe un porsentahe di loke mi ta ta kome promé. Korekto. Anto kon abo ta strukturá esei si promé bo no ta ta midi? E e ta hopi difísil pa mi pasobra ku full e prep m'a kostuma kome di un manera, anto den e último siman tur kos ta bira hopi mas ménos. Kiko mi ke men ku esaki? Ban pone five months out, sinku luna promé ku e kompetensia, mi tin ku kome, ban bisa mi di tres kuminda ta aros ku chicken breast. Mi tin ku kome por ta Mitá beker of full un beker di aros ku dos pida chicken breast. Ok. Esei te. Pa dia? Pa dia, si. Anto bo ta dele dor di? Komo ke men? Dor di kuantu kuminda bo ta dele? Mi ta hasi seis kuminda pa dia. Esei ta ta mi prep. Ok. Seis kuminda tur dia. Pero e galiña manera bo ta bisa e milinan di galiña ku aros bo ta parti den kuantu mil of esei ta un kuminda? Esei ta esei ta kon un mil. Ah, un mil. Si, un mil. Paso mi ban pone mi ta lanta mainta mi prome mi prome mil ta un voorbeeld. Seis webo herbí ku un porshon di oatmeal. Ok. That's Webo it. completo of Esei ta keda- sin, sin e dor? E, no. Seis webo, cinco blanco, un hente. Dus cinco e blanco so, anto un webo full completo. Ok. Tres ora despues, mi tin ku come por ta un apel, merdia, mi ta bolbe come carbs atrobe, por ta aros ku steak. Ok. Of aros ku piská. Esei ta na comienzo, toch? Na comienzo, esei ta na comienzo. Na medida cu tempo ta pasa, cu e competencia ta bira mas cerca, bo ta keda strak. Pero tur cosa ta depende e coach cu bo tin. Paso bo bo coach eigenlijk, bo coach mester conoce bo curpa miho cu bo mes. Bo coach ta esun cu ta adapta tur cos. Bo coach, bo, si bo coach ta un bon coach, e ta suppose di wak bo, anto sa kico pa haci next. Si pone mas carbs of kita mas carbs. Pone mas proteina, kita mas proteina. Asina mi prep a bai eigenlijk. E mi mi shete lunanan di prep a bai letterlijk mane mi hasi el e 2019. E unico cos cu a bai fout ta den e ultimo siman. Esei ta tur. Tur cos ta ta bayendo. Letterlijk e ultimo ultimo E siman. ultimo siman, mati. Competition week. E ultimo siman. E ultimo siman cu nada no por bai robes, tur cu a bai robes. Anto riba kiba carga? Ma carb up. E anochi prome ma cumpra un burger. Ma bai Sabor Tropical ma cumpra un burger. Ni esei mi por a come. Pasobra bo ta sintiendo bo malo. Pasobra mi ta sintiendo mi malo. Mahina bo, abo como bodybuilder shete luna largo bo no a come nada djikoni, anto e un dia ey cu bo ta haya ok pa bo pa bo come full un burger cu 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 un coke di bleki anto un fucking side order di french fries bo ta haya ok di bo coach, anto e ta bisa bo Kenny tende e coy bo ta bay come full. Bo ta suppose di bula di alegria mati. Ami ami a wak e burger ey si mi a dal tres hap ta hopi. Djis locual bo ta papia ta ta laga mi Pero, sinti mal awor- ruman. Ta laga mi sinti tristo Anto gewoon. boso kima siña tambe ta Di ku pabo pa e, mi. e, e, e carbing up no ta traha si bo no tin awa. Correcto. Dus bo ta carb up pero en ta sin coño. Anto ora bo cuminsa bebe awa bo ta sinti e con ta cuminsa function. Mi ta di mag di ku kada kuminda kuater ons di awa. Pa bah'é. Pero e koe a bai full verkeerd, Darwin, e koe e koe a bai full verkeerd, pero ya, mi ta thankful, mi ta grateful si ku. Bo ta siña no, man, e koe bo sa. Bo ta siña. Asina bo ta konosé bo kurpa, bo sa bo limit. Ban pone si mi hasi un otro prep, ya mi sa. Ya mi sa kiko pa no hasi. Esei ta e mas importante, mi sa kiko pa hasi i mi sa kiko no pa hasi. Kiko no pa hasi. I si di, i ora si tin bodybuildernan ei for ku ta skuchando e koki, no hasi wea ku boso awa mes. Paso bo por pèrdè bo bida masha masha pendeho mes. Sema wak hopi hende. Eh, esei ta algu un. Hopi bodybuildernan ta collapse p'e koi no. Nan ta hasi autopsy, despues di nan muri nan ta manera kidney failure, heart attack i koi ni, anto ora nan ta bin saka afó, dehydration. Sí, pero dus tin hopi bodybuilder ta muri manera despues competition? Sí. So e ultimo nan ta muriendo manera despues basta aña nan stoi competi toch? Esei esei ta otro ko, pero no no, tin guy young actually a muri. Ultimo aki? Sí. Sí. Ultimo tres aña pasa tambe na Hulanda. Ok. Gana gewoon 28 aña men. Pero despues comp di biaha? No, gewoon. Durante. Tin ta muri riba prep mes, pero mati bo mester wak con con e gana ki ta push it. Sena. Sí. I mi, mi no ta papiando di comida. Mi no ta papiando No, di, pero di ta- supplements. Mi ta papiando di e fucking taboe ku tur hende tin di pa, miedo di papia dje ku ta steroids. Sí. De gainan ki ruman, si bo wak nivel ku nan ta bai, Sea, so ta manera increíbel. e ta increíbel. E ta- Dus eh, tin un steroid abuse ora going on. Paso wa, e, e Semper tabata tin. No, semper, pero mane wa, e no ta mane, wa, e, tur hende ta bisa mane tabu, hard work, hard work, bla bla, pero wa, pa pa bo curpa yega einan tin extra supplements ku te koni. Sigur ku ku si. steroids, pero atrobe tin un abuso aden, paso wa, ami semper ta wak un guy mi wak e curpa grandi, un bodybuilder. Pa mi ke ta un expert. Ke men, e ta mane su mesun E tiene chemie, receta, sí. e sa kon, kon pa balancea, E ta- kon e pa ta kiko. depende. Pero Tiene toch receta den e klaar, sí. industrie ei, tin hende ta hasi kaka, dus bai dimas den sentido mane E push receta it. ta saki, man. Saki ta e receta di bodybuilding, man. Trabou, genetics, y e ke kon ku ta tuma. Mexican supplements. That's it, man. That's it. Wanneer si bo bai profesional nan, Nan tur ta traha fucking duro. Sa. Tur. Sa. Tur manera Bo no por fucking kita duro. hard work. No, Ami no, no te bo kita ta- hard work di niun Ami hende. Si no bai ta bis- ami professionalmente tur ta traha fucking duro. Sa. Maar nee, nan no ta ni competi cu otro. Tur ta manera extreme. Most di nan tin bon genetics, pasobra nan tin nan. So e competencia ta bisa ki- ken tin mihor steroid. Basically. Ok, ke men ahorita e experimentation, e push it Correct. net un tiki di mas, anto pap. Ami ta Yeah, ami ta usa haya pap. mi ta haya awendia, awendia hopi hopi bodybuilders mayoria Nan nan ta depende antes den e temponan di Arnold nan ta depende hopi riba e hard work. Sí. Awendia nan no ta depende riba esei mas. Awendia nan ta depende riba ken tin e miho steroids nan. Sí, anto Ken esei tin e ta miho high grade nan. Esei ta bay pusha Right? bo mas. Korekto. De laatste tempo nan a bira ku nan ta bira mane fucking grandi. Sí, pasobra wak, mane bo ta bisa mi laatste temponan tin gainan yong, pero si bo wak di epoka di Arnold tur e gainan a biba un bida bon. Wak Arnold, wak un Ora bo bieu e gai yega kita. sí, ora bo Pero si yega bo mane wak si bo Arnold su kurpa mes, E ta hopi mas aesthetically pleasing Sí. ku bodybuilder nan dia awo. Sí, sí, sí. Bo ta E ta como mucho gewoon mas nice. Sea, bo ta gewoon beast. E ta Sí. gewoon manera un show di beast bo ta bai wak. Correcto. Hulks. Sí. Sea. Pero awendia nan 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 ta gewoon gewoon wak. Ami semper a bisa tur kos den abuse ta malo. Sowieso. Bo come dimas ketchup bo ta hode ruman. Tu coño. Paracetamol tambe bo ta hode. Mati oh. Vitamina C Tur mes kos. overdose riba dje. Tur kos den Awa. exces ta malo pero ami ta haya ku e taboe di steroids mester gewoon vanish. E koi paso wak. Te kere mas open e ta e e por hasta bira mas safe. Ma exactly. Sè. Exactly. Wa awe awendia hopi hende ta usa e koi sin niun niun soort di professional supervision. Sè, vooral vooral na Aruba. Ruman, bo bo ta bo ta bai bo aki nan macho, bo ta bo por bende ken ku ta steroids, ruman. Hende ki nan ta asina ongeschoold riba e tema ei, Sè. ku mane bo por djis yena fucking olive oil den un pochi chikito, anto bisa un hende ei tende ku kita testo hinke den bo kurpa, anto bo ta hon hinke mate. Esei ta fucking dito, pasobra tin hopi guynan yong ku ta djis dal e koe pa gewoon. I esei ta loke ta daña pa e pa e bodybuildersnan ku ek ku actualmente eigenlijk ta haciendo e koki den un manera responsabel. Ja. Pasobra bo ta bisa, un voorbeeld, si si Darwin ta mismanage steroids, even though ku Kenny ta un professional bodybuilder, esei ke men e tambe ta mismanage e. Ja. Kaminda ku kisas ami ta djis usa mitad dje konan ku abo ta usa. Bo ta komprendé? Pero mane, awendia bo ta hay un hende ku ta gewoon sali trip. Pero, promé bo kabesa ei, tur sport tur steroid, tur. No, sowieso. Si, si. Dis mane pone sign on the table, tur fucking sport. Steroid un realidat, ya be nan. PEDs, PEDs, performance Performance enhancing. Nos ta yama e PEDs, ami ta, no Mati, nos ta yama e steroids gewoon. No, pasobra tin biaha mane ku Tiene donde usa steroids, tiene No, que te bira grande, mi te pero pa quiere, condicion pa rosea, Ik weet manera gewoon performance Mi ta kere e ta, e ta wordo, Explosiveness. e ta wordo mal interpretado. Dus tur hende ta pensa steroids, ah no, gana ta bira grande. Sí, bira Pero no, grande. tin, Door tin ku hopi dentista otro mas mas E tin cosas. hopi, e tin hopi otro usonan. Sí, hasta recovery. hende Sí. Correcto. Recover Sí, mali, sí, mane, sí, Lance sí, sí. Armstrong hasi ku. Shout out bij di CrossFit ku ke mendo net. Bos tu zin. Sí, no, no. Sea, hopi crossfitters no, pasobra nan ta crossfit, suppose steroids ta Aleki, existi den e sí, mundo sí, ey. sí. Crossfitters, ok. Brother, as gana ku tu kore bais. Ata Lance Armstrong, Lance Armstrong hasi eta. Sí. Qua, steroids, steroids no realidad, pero e ta mas opvallend den bodybuilding. Sea, paso e Sí. performance. Paso bo ta wak e resultado. Pero bo, si bo wak atrobe papiando di Lance Armstrong ora ku e koi whistleblowing ke kone ku nan a bai check. E guy mas cerca ku por a kualifiká ku tabata clean ta a place mane di dieseis of ta di binti Esei lugar. di kon, Ke mane, men a nos full e mes- top binti tabata riba performance Sea, a nos enhancing. mes mane audience. Di bo no ke bai bai MLB so, porque bai bai poko home run. Porque Sí, bai- sí, sí. Bo no ke E bai ta guy, así, bo ta sí. como den dus e guynan sowieso ta haya na mes ku nan tin ku bai. Siga aki ta fucking bon. Eh, 1502, Nicaragua puro. Pa, pa, pa na lore koki de un volcán, macho. No, e, e rom, e rom ku bo no ta bebiendo ta di un volcán. Mi ta bebiendo, macho. Rustig, rustig. Pero eh, pa, Coño. pa, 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 pa nabo props, of eigenlijk tour bodybuilder props. Um, Mane, djis e prep prome, e hard work, e comemento. Ja. Ami a yegi make mei ku bringamento, tambe cut weight ta algo fis, tambe di deshidrata bo mes ta algo fis, pero na final di dia, ami ta get di kibra un hende su koño of haña mi koño kibra. A boso tin ku bai post. Ja. Eh, tur hende ta bai judge boso di locual boso wou hasi, anto bra. Pa mi e koi gewoon, ora ku mi stop di bringa mi di e koi ta algo ami no ta wou ami mes bai hasi. Pues djis e sacrifice e ta moeilijk, e no ta un dushi bida, e no e no ta leuk. Anto e nan ta manera unda mi kier puntra bo tambe di como bisa cu ama retira na tempo. Wak. Dus tin manera un dark thing hanging riba e mundo di bodybuilding cu bo ta bisa ta wak awor. E no, e no, e no ta un dark thing cu mi ta wak awor aki, pero door di experiencia cu mi a pasa siman pasa ayi, mi por bisa bo si cu den e sport aki bo por perde bo bida facil. Ja. Esei ta loke mi ke breng voor. Esei eigenlijk ta loke mi ke trece dilanti. Mi no ta bisando bo cu paso bo bay haci un prep bo ta bay muri, of course not. Paso ami tin basta prep riba mi caba y mi ta na bida, ma era muri si. Pero bo sa, Bo ta cerca pero bo ta mi ta ta cerca, mi ta ta cerca. Nunca zielig cu Pero mi ta bisa bo mane bodybuilders na ifo cu ta bay scucha cu aki, mane so si bo ke subi un stage, si bo ke mustra cu bo por wanta un prep, si bo ke Wa bodybuilding ta un challenge. Ami ta tur sport eigenlijk. Wa ami tin masha hopi respet pa hende ku ta fucking bringa MMA ruman. Di bera bera. Pa bo subi willingly un kaminda ku bo sa ku bo ta bai haya sla, ta hopi bala bo mester tin. Wa un kos ta un kos ta gewoon haya un problema tira sla defende bo kurpa y un otro kos masha diferente ta letterlijk Konsientemente subi un fucking ring anto sa ku manera bo ta bai haya sla pasobra no matter kon bon bringadó bo ta, Bo ta bai haya bo ta sla. bai haya Bo ta sla. bai haya sla. Bo ta bai haya E sla, preta right? bo tin ku bo tin ku haya hopi sla. Korekto. Promé bo Promé bo kompetí mes kuminsá bo ta parti prep. sla, sí. Ba kon manera? Bo bai prep kaba bo ta haya full sla den prep. Pero dame ta bisa, tin bia sla ta dushi, rum. Eigenlijk si. Ja, si si bo ta si bo ta gusta esei, esei ta bo sport. Korekto. Sí, Pero sí, sí. pensamente bisa mi no ta kita nada di niun sport. Ku loke mi ta bisando mi esei no ke mi ke mi ke mi ke manera fucking shit on anyone's riff manera of kaka riba kalke sport tur sport tin nan challenge macho bo por subi un bais kore track mes e tin su challenge su tras No, sowieso. pero ami por papia pa e sport ku ami ta hasi Sí. kual ta bodybuilding e no ta fasil pero bo por pèrdè bo bida hopi hopi fasil si Sí. si si bo no si bo no eduká bo mes of si bo no tin un hende pa guide bo bon bo por pèrdè bo bida bo por e ta e ta. En ahí ku ta e guidance. E guidance ta hopi importante, pero then again, e mentalidad ki nan Aruba ta mane ami sa tur cos. Ja. Abo no por, pasobra cu ami tin dies competencia riba mi y abo tin dos so, abo no tin nada di bisa ami. Y esey ta un pensamento cu ami no ta share. E guy aki no ta haci bodybuilding, e no sa di bodybuilding, e no sa nada di bodybuilding, pero si un dia e haya sa algo cu ami no sa, ami tin cu djis tuma e coy. Bo ta comprende? Ja, Pasobra ta algo ku el a haya sa ku ami no ta ta sa. Ku por yuda bo. Ku por yuda mi of evita mi algo erg. Sí. Pero e mentalidat ei no tin kinan. Awor kon abo ta wak bodybuilding en tegen otro sport? Pasobra mi konosé par di bodybuilder ku mi no sa ki otro deportenan abo ta train. Bodybuilding so. Bodybuilding so. Ku Ja. ta train so i ta hopi against un bodybuilder hasiendo un otro koe. Mi no ta against it. Você que papia com ele, tipo, Mi no ta against it, pero ora bo no por yama bo mes bodybuilder. Wow. Ok. Ok. Flat. Dat feel, eh. Flat. No bisa, no bisa mi bo ta, bo ta un bodybuilder y bo ta haci crossfit. Pakiko? E no ta bay. Wa, bo no tin ku hasi kompetí, pero bo por dal un workout di crossfit i keda un bodybuilder. Of bo por bai kore un bais of dal un korí i keda un bodybuilder. Wak, bo por ta un bodybuilder i hasi bo konan di crossfit, pero ami ta haya si si bo ta true to the game bo ta hasi un kos so. Ami ta haya. Si bo ta un real body, si bo ta un real bodybuilder macho bo no. Abo ta manera hardcore. Wak, si bo ta bai, si bo ta un real bodybuilder bo no ta bai tin tempo pa Mi ta algo kere otro. kompara manera si bo ke manera bisa manera komo M den kaso di crossfit lo kai manera MMA. Anto bodybuilding lo kai manera Muay Thai. Bo ta specialisa den algo specifiek, mi ta kere ta Sí, puru pero si Wak, bo bo ta, por si bo ta un Muay Thai fighter, bo hasi un MMA i bo ke yama bo mes un Muay Thai fighter, bo ta keda un Muay Thai fighter. Sí, Bo tin pe- razon, sí. pero loke mi ke menta mane, si como bodybuilder bo por ta un bodybuilder i bo por tin bo hobbynan na banda. Sí. Ja, esei Bo mi ke por, menta. esei sí, mi ta Esei full, homber ke men. mi ta full ok ke esei, bo mag tin bo hobbynan, pero no bisa mi ku bo ta riba un prep pa hasi bodybuilding, pero bo tin No, un, un no, CrossFit no. Open e siman No, aki, no, no. bo ta bai hasi e CrossFit Open No. ei, anto despues bai bek den Mi bo ta, prep. mi ta kere esei ta hasta imposibel. Paso di e, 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 e work ku bo tin ku put in pa bo yega riba e stage ei. Tin hende, tin hende ta hasi djis pa prove un shit fucking point. Genetics, genetics tambe tin un rol den. Tin Hey, hende, daarom, we samen e flor di caña traha den volkan ei. Se, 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 se. tin hende ta hasi djis pa mane prove un fucking point mane. Ami ta hasi bodybuilding y mi ta hasi, mi ta hasi yen otro, otro cosnan. Pero si bo ta un real bodybuilder macho, abo, abo por mane letterlijk ta test, testament na esey. Si bo ta un real bodybuilder bo no ta bay tin tempo pa nada otro. Facts, Maar gewoon. eigenlijk, Se. ami ta hasi hopi otro kos tambe. Pero esei ta bin di ku ami ta un atleta di otro deportenan promé. Ok. Ah, ba bin di otro deporte. Sí, ami ta hasi futbòl, beisbòl, dus tur esei. Anto, um, mas di bodybuilding, pa basta aña, mi kuminsá ku dieskuater aña. Uh, kompetí promé bia ku diesseis aña. Ja, pone riba. Anto, By the way, macho, bo kurpa, no fucking homo. Hopi koño, mati. e tempo na, e tempo na. E tem hopi koño. Pero, mane, ami tin un pregunta pa, di, di kon bo stop? I na mi ke yega. Ma wan mari para ku, um, dif e ta diferente kos di bodybuilding. Mhm. Um, un e promé kos nan ta ku Bo ta, ami ta haña bo ta invest asina hopi den dje, den bodybuilding ku a ta full bo bida. Manera bo sa menshoná hopi kon awor e tempu ku bo famianan, e hangouts. E sakrifisio ku bo ta pone. Tur e kona ku ami ta haña ta eigenlijk structure bo karakter. Ja. Anto ami a kuminsá hopi yòn, mi a kuminsá ku dieskuater aña. Mi no kuminsá awor, dus ami no a develop muchu afó. Dus mi a yega drenta den. Dus mi ta ta mes hopi desei. E otro ta ku Hopi hende den bodybuilding ta hendenan ku ami ta kere anto di loke ami a experience den mun den mi environment di bodybuilding ta hendenan ku ta hurt di bida ta bai train. En ahora yo coach un quote, Nan ta isola. heartbreaks makes the Makes best, the best bodybuilders. The best bodybuilders. Sè, dus nan ta isola nan mes den e bodybuilding. Bo ta agree kisei? Sè, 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 Bo ta agree kisei? Ta agree kisei, What the man. fuck, dan kibra boso corazon? Ah, no, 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 no. no, no. Doy No, no, corazon. no, bo bo ta gewoon, bo ta, bo ta, Usa e ta- e e ta un dolor. par- Hey, pero sè, no, bo ta no tin usa- miho, no tin miho payback, macho, con fucking six, six pack. Un glow up, un glow Un up. glow up. Un glow Ok, up, ok, macho. Ok, ok. Ja. Mane, balagami paso mi ta skinny, wami awo Oh, jacked as shit. fuck. No, pero bo ta doing Ke it for the men, wrong ke men, ke men, reasons. ke men, si bo ta gordo, la, laga bo mujer baila cabo. Mi, mi no ke pone asina. Oei, no, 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 mi ke pone asina si. Ah, maar just punto, no, mi no sa. No, no, no. Back het tonto. Back het tonto aqui. Rewind, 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 rewind. Ban back, ban back, ban back. Back, Okay. back, back. Nou, weet je dat. No, pero si. I said what I said. Dus tin hopi mane people ku ta ta hurt den bida, dus whatever reason, nan ta bai den bodybuilding, nan ta isola nan mes. Anto ki bo ta haña, bo ta haña un environment di hopi hende ku ta hurt, ku ta deal ku otro di un manera hopi malo. Dus mane nunca mi ta sinti, mane a hasi bodybuilding hopi aña, pero nunca mi ta sinti mi mane Cuando great. aña bo hasi? Olo, casi dies. Casi djes. Dies, ta mi ultimo. So. Ku 23 aña ta mi ultimo competencia. Um, so, loke mi a wak anto, loke mi a experience, por ta mi ta tuma decision, ta ta con e hendenan ei, e temponan ei anto, nan ta ta con hopi hende no ke echt hopi bon pa otro. Nan ta purba hode otro. Ainda, Of Mati, wanneer- ainda. Bo ta comprende? Di hende ke wak miho. E mani para no ta nan so, pero nan ta mani hopi, paso bo ta haña hopi hende ku, again, ta hurt den mundo Sa. afó, anto nan ta bin. Dus nan ta mani, nan no ta deal bon ku otro, environment no ta tan nice. Então, die perspective si, pa, eh, mane, atrobe, outsider, mane, die hoorde, het spreekt básico, eigenlijk. Ja. Sea, anto, e nan mari para men, tin hopi um, politiek den wega tambe. Hopi mens, mate. Hopi, hopi, hopi. Um, cual mi ta hopi oneens mee, hopi kono mi ta oneens kuné, pero bon pa hasi nada about it. Sea. Anto mi di, boso kiko, fuck ik kon aki. Anto ma bai wak eigenlijk, kiko echt mane, draw the line ta mane sali, ma bai wak bodybuilder nan bida anto. Ma mi ta hopi fan di hopi bodybuilder. Anto di pari nan ta biba, biba gewoon den caravans. Oh, de? Nan ta biba Oké. mane hopi mane na werking. Sea. Pero top shape, top Sa, bodybuilder, sa, top di sa. coño. Nan tin entrada, Sa. pero no mane un atleta profesional Sa. ta supposed tin. Sa ta loke nos ta papia ora ei promé. Bo ta Bo compra- ta nan tin kuminsá entrada. echt na promé bo no tin nada, macho. Sa. Sa, pero ora bo bira pro mes, por ta bo ta entrada, pero bo no ta entrada pa mane kompará ku un atleta di beisbòl. Di beisbòl. Of kompará ku un atleta di Di- futbòl. sa. Of kompará ku un atleta di UFC, UFC mes. mes. Sa, Bodybuilding ta pero- underpaid as fuck, Sa, man. dus pa loke Liberal. bo ta hasi ku bo kurpa, Sa. anto ami, ami wak e koi na e momento ami di bo sa kiko, ami no lo ke Le manja koki. Sa, ami Sa. no ke hasi koi kon aki pa res di mi bida. Dor ku, Sa. ma ripará tambe gewoon, bo, bo ta letterlijk traha mane un blueprint pa bo mes. Uiteindelijk, bo ta Correcto. gewoon Sa. keda ripití e koi, paso bo kurpa no ta bay yega einan. Sa. Dor di Haciendo e konan malihé. Bo kurpa ta yega nan dor di haciendo e konan largo, ripití. Consistency. Sea, dus bo tin un keda hasi meun ko. Sea. Por ta aña aki no ta bo aña, pero bo ta keda hasi meun ko otro aña si. Ewa, abo, baka bisa, djes aña pa hasié. Ke men na Sea. djes aña pa ripará esei, ke men ainda bo tin un binti mas pa bai pa bo yega na, bo por bisa e upper echelon o manera di bisa. Sea, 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 sea. Uma Ami manera ta di bisa. ami ta wak mane insano pa ter mane mi ta mi ta usa e palabra aki Ki pero ki abo ta benta pensa di bodybuilding, macho? Wak. Na na E ta na mooi, bo e ta opinion honesto, macho, Outside, sin niun outside. filter in between, macho. Ya mi ta sa ki bo ta pensa di mi Mi tin hopi tambe. respet pa hende ku ta hasié. Pero mane macho, mi ta sinti mane bo ta benta. Caga No, bo ta bo ta benta bo ta benta bo bida for di un manera di bisa den wak. Mi no ke mene ku wak tin tin un sierto Sa ki ta perspectiva afó di e sport, no? Hay tin un cierto pride ta yega na dje ora bo logra. Mi ta mi ta sigur cu si. Mi ta kere no tin manera pa compara pero mi ta sinti cu wanneer bo ta benta hopi evento, tempo cu famia, Sa, cu tempo y como ta haya bek no ya, bo no ta haya bek. Pero esei no ta bodybuilding so, esei ta tur sport. Tur sport, pero mi sinti bodybuilding ta mi ta manda un Mas poco lonely. mas. Mi ta manda Sa, un den bo- poco esei mi ta agree cu bo, mas. den Manera bodybuilding ta un tiki letterlijk mas. manera mi ta sinti manera Esun di mas lonesome, n'e grens mi ta kere ta bodybuilding. Dus wanneer eigenlijk wak mi ta haya no ta worth pa benta bo bida for, wanneer wak toch Pa tras di deportista, MMA, otro ke ta deporte no. sigui di di switch. Wak, Ja, boxing, bringamento, sí. sa. Mi ta kere Pasobra wak esei mi ta wak. bisa, manera wak. Pa se So, gana ainda ki bo nan trip, training wak, camp wak. ta dura kuantu? Ocho siman? Ocho Anto siman, den e ocho, ocho ocho siman ei siman nan ta ei. dediká na esei so, Sí, toch? No, pero wak, atrobe, wak, atrobe. Nos ta papiando di purba di yega. Pasobra wak, si mi kompara bo prep of ban bisa di di binti binti un pa ora aki, bo kompara bijvoorbeeld ku Davon, Nan ta riba e same shit. Shout out pa Devon, macho. Same shit. Hardest fucking Same worker. day. Riba dje, ke men toch en e no ta asina so far fetch, pero mi ta get e punto di bodybuilding. Wak, den MMA bo por yega un high level sin eigenlijk mester de mesun dedicacion cu bodybuilding ta haci pa por yega na e highest level. Wak. Pasobra wak tin hende ta manera Frankie Edgar no a cut hopi weight. Mi ke men wak Sí, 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 sí. sacrificio, Mi hay ta training kere- sí, pero mi ta manera kere cual bo ta di wak e- tu cos na e Sí. limit manera bo comimento mester precies. No, no, no. Esei sí. I atrobe, Bo manera pongo mi weight bisa ora. classes, Aha. ah, no, manera bo Sí. mester ta manera. Sí, ando manera mi bisa, dus nan ta bai bati un guy deswe. Aha, bo no, abo ta just post, ando hope for, hope for the, Ja, no ja. hope, but Esei ta trape. esei ta otro, Esei ta sorry un- mi te cut Aha. off, sorry, atrobe, pero esei ta otro punto tambe ora di como a stop, so e ta bai hopi di como bo ta mustra. Sí. E ta un, e ta un, E ta full un e ta un judgment, sport, bro. e ta un E ta sport full hopi di critico, judge, no? sí. Full critico di como bo ta Aesthetics, mustra. Sea. Pero e no ta bai di con, enton no ta ta link e tempo ya, mas tanto bodybuilding cu health. Anto mas mas así, mas mi done ey, si E bodybuilding ta, no e ta ta the healthy opposite, right? Mes, bra. A, ami ta haya dia pa dia, bodybuilding ta move su mes mas leu Di di health. loke ta trata eigenlijk health. Sea, paso hopi hende mane wak um, tur e cover di men's health ku bo ta wak un yan krap. Bodybuilder, ja. E koe ta bodybuilder ta leu. Leu, man. Di health. Mane gana ki ta drop dead asina aki, Sea. e ta, e ta leu, Esei e ta un ta, e punto. ta, e ta Ey. hopi leu. Si ku mi Wak pare- flex road na pere pia, msra buta pia, wata bay pere, Wa. segun mi manera riesgo pa pere otro pia. Pa, anto ainda mas hende ke diskuti ku mi, nan ke pleita ku mi, anto bisa mi ku bodybuilding no ta un, no ta un extreme sport. Mane, kon bo por bisa mi koi, Esei man? ta extreme ku bo ignorante. kurpa, ta ku bo kurpa. Mane, kon bo por bisa, nan ta bisa, nan ta bisa mi MMA ta un extreme sport, sowieso e ta un extreme sport sowieso, bo ta wak ku e gani ki ta sali dje ring i tur bati mach, e ta un extreme sport. Anos bodybuilder no ta haya sla, pero si bo e proceso di tur kono ku No, nos si, ta p'esei, hasi, ami ta haña wak, ami ta Otro haña pushing wak. limits den otro área, esei ta e Wak, kos, e ta ami, mesun ami kos. ta un guy, mi gusta challenge mi mes. Mi mak mi mundo di bringamento, hopi yon tambe. Ora despues, kiko mi ta bai hasi next? Mi no ta, mi no ta ni bisa ku bodybuilding a interest mi, pero e ta algo ku bo ta bisa, ey, bo sa si mi por logra algo asina, e lo ta hopi great. Pero ora ku bo tin ku wak, lokual bo tin ku hasi, Nah. pa mi e no ta worth it, djis pasobra mi a eksperensia, mi a Correcto. eksperensia e pida ey kaba. Dus, eynan ta unda ami semper ta tip mi hat off pa hende ku ta kompetí den e koi. Atrobe, e por ta unhealthy, e por ta whatever, pero ruman, E podcast ki menos dal nos siga, dal nos drink ta unhealthy bezig un style. Pero, mane, atrobe den nomber di deporte y esaki ta un episode. E koe ta gewoon bo bida basically. Ke Full, men, full, full. Pensai e respet semper ta keda y, Full. y mi ta kere e ta un, e ta algo ku Ku hende gusta wak tambe. E tin su fanaticada, Claro, e tin, claro. e tin su Y e ta, pluspunt e ta ku nan- creciendo, no? Sí. E ta, hopi hende kier, bodybuilding. E, wak, Ela e dep un tempo, Sí. Ela dep un tempo, pero awo kina kumsa manera. Pero awo ku nan a kuminsa bin ki class na e classic physique, ku tur e Sí. tur e class Sí, nobo nan eigenlijk ki. maar nice, sí, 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 sí. Paso e open, e open a bira asina freak ku hende ke wak Correcto. Mi, bo sa, mi por yega Mi por yega einan. Mi por yega einan. Y Sempre ese- na bira, sempre na bira mucho, Sí. mi ta haya, mane. P'esei, wak, kuantu, kuantu, kuantu reunion di famia bo no a pèrdè durante bo prep? Amo pèrdè hopi fiesta. Hopi fiesta. Kuantu? Hopi koe famia. Ey, mi ta gewoon, en, en, en bes di prepará mi meals, mi ta, ey, fuck it, man. Mi ta Ah, keda pero casa. wak, atrobe, wak, Davon tambe ta pasa me un ko. Mi tambe pasa me un ko. Ke men, mi ta get, pero atrobe, wak, boso no ta e úniko ku ta hasi sakrifisio nei. Korekto, korekto. P'esei mi ta haña e dos mundonan ta hopi serka. Úniko verschil ta un bo ta haña sla e otro no. Un bo ta parti sla e I otro no. un ta wòrdu mihó pagá. Sè, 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 tòg wèl. Tòg wèl, tòg wèl bringamentu ta wòrdu mihó pagá ku un bodybuilder. Sè. Meal prep ta haña mas importante tòg wèl pa un bodybuilder zwak manera. Sí, pero un bringadó tambe ku ta cut weight. Wak Jose Aldo ora e ta Ami ta kuminsá haña tur lado dos ta so. basta Pero wak, intense. wak, wak, Intensity bom, e di por miss weight, bodybuilding. e por miss weight i subi tòg. Bo ta komo manera gana aki wak no tin room for error di manera si E bo guy ke tambe miss weight nan, ni miss weight. Pero E nan pone ta den on weight nan kategoria, ku nan pone ta kategoria ku ta pretox. E ku ta mester full foul, Sè, ku ta sè. desgraciado basically. Sè, Pa paso un wak. fucking gram. Na mi splika bo, ma ma yega, ma yega weigh-ins, ma ma pisa 80.75, right? Awor Mi e game plan eigenlijk ta ta pa competi den mi peso cual ta ochenta kilo limpi, gewoon. Ma yega ma pisa 80.75. Kiko nan a haci? Nan a bisa mi bo por subi stage normal, pero e ora nos ta hinca bo den e nobenta nan. Otro class. Den otro class. Pa 0.75 ami tin bai competi cu hendenan cu tin dies kilo riba mi. Pa mas corta cu bo ta ruman, bo no por competi cu dies kilo di spier. No matter con rip bo ta, macho. Y esey ta un realidad cu a keken e dia ey. Mas yen cu mester a bay core aki aki y mi y m'a logra yega te 80.05. Nan ta laga pasa sigur. No, nan no a laga pasa. Nan ta laga 05 pasa? No, mi mester a competi. Y eynan ta. Si bo strip a strip full down? Strip full down, anto eynan ta unda nos ta papia di politiek. Pasobra ku. Tende, tende. Sea, dale, dale. Sí, pasobra ku bo por a laga, bo por a laga e slide. Mi ta komprondé regla ta regla. Mi ta komprondé regla ta regla, pero bo tin ku keda fair tambe, no? Sí. Tur hende tin ku bai dies kilo mas Mi di alto ke ora. Anto, anto ta tin hopi, ta, tabata tin, mi no, mi. No, no mester menshoná nòmber. Mi no ke tira shade niun kaminda, pero ta tin hendenan ku a pisa 91 kilo i nan a kompetí den nan 90. Dikon bo no a pusha nan den shen? Ja. Ami si mester bai kompetí den nobentanan. Shen ta tin klas pa shen si? Ta tin un klas pa shen, sigur ku si. Pasobra tin biaha nan sa si sai dor ku no tin No tin klas klas, na Aruba. ja. No, Pero tabata tin tin, biaha. tabata tin hende ku a pisa 91 i nan a kompetí Bosa den unda ami no gusta e politik di kinan ta unda bo ta haña hendenan di e staff members i ya mi por komprendé un banda pasobra e isla ta chikito no Chikito, tin hende ja. den e e e e mundo di bodybuilding pero bo ta haña hende ku ta hurado ku tin ku ta coach tambe atleta. Ja. Ja. Dus na, ik wil me full, bueno, bueno por Esei ta jurado. basta Gewoon un desgraciado. conflict, Como ne? un conflict of interest Basta gewoon, macho. coño, sí. No por, no por, no por. Gewoon no por ta un jurado y ta coach. Kies. Pero p'esei mi ta bisa bo, esei, esei no a desmotivá mi, mi no ke bisa el a desmotivá mi, pero el a, el a pone mi wak e sport den otro banda, el a pone mi, el a pone mi cuestioná hopi kos, mane e guy ki mi a splika, bo ta, bo ta dediká asina hopi na un, na un doel, na un meta, wèl ami anto, ora ta trata di prep, nada otro ta eksistí pa mi, i esaki no ta algu ku ami so ta bisa, e por Shadi por bisa bo, Kendrick por bisa bo, pasobra nan ta hendenan ku mi a kompartí ku nan. Mi ta traha ku nan, dus nan a wak ku en bèrdat hode gai ki dediká na su konan. Pasobra nunka bo wak mi, nunka bo wak mi ta kome un chukulati skondí, nunka bo wak mi ta bebe un coke skondí. Niun hende por ever bisa ku nan a ma wak abo ta hasi algu. Dus bo bisa bo no a cheat? Nunka, shete luna sin cheat tata. No, wak, ora ta bin na diet, ami mane un otro level di respet atrobe. Mi no wak otro atleta, pero e homber aki ta asina strict. Bo sa kita Wak, mi ku ta yega ku pizza, mi por yega ku kiko ku ta banda dje homber aki, mi hasta tin biaha mi tin ku bisa ruman, sorry. Bo sa kita ku Sorry ku mi ta haci esaki. e koe no ta ni trek bo, bo sa kita trek bo tin biaha, e koe nan e weirdest thing nan ta trek bo. Na momento ei dje, por ta shen gram di oatmeal mas ta trek bo. Eigenlijk si. Mane e, e, Cuando algo healthy Sí, debe estar, pero right? por- Sí. ah, ah, mane- sí. Debo be yeah, Al, yeah, algo, algo ku no ta unhealthy pero no ta riba bo meal plan. Wak, Sí. wak, pa mi kisas un voorbeeld. Um, un apel, right? Mi por come un apel. E no Ki ta, apel e no, bo ta usa den bo prep? Ablief? Ki apel bo ta usa den bo prep? E berde, Green Smith. Tin un Green verschil Smith di tambe? apel, Granny bro. Smith. Con- Granny, Granny Smith, e koi. Guys, tin un verschil di apel, sorry. Un ta mas Ah, zuur, tin un ta mas diferente- zuur, tin un ta mas diferente- zuur. Ah, Pero hopi el, apel. el contenido no ta keda meongo? No. No? Oh, No, shit. no. Un ta mas zuur ke Sí, otro. sí. Esei, sí, zuur. Y e ta pero bira, e ta smaak bira of asina, e ta suco bira of asina, whatever, e ta bira asina, carbs. den ultimo temponan e ta bira asina kritisch ku esei hasta ta hasi un verschil ki Sí. sorto di apel bo ta kome, letterlijk si bo ta kome e berde of bo ta kome e kòrá of bo ta. Na mi mei fácil di ku wak ki apel ta kome. Tenminste. Asina, asina, asina krítiko e ta. Pasobra bo mester esun mas zuur. Echt, echt. Ban pone, ban pone Bo mi ta, mester esun ban mas pone zuur. momento ey m'a crave un apel. E no ta unhealthy, mi por come, e no ta bay haci mi nada. Pero e no ta poni riba mi meal plan. Dus comiendo e apel ey mi ta sinti cu mi ta bes ta cheat. Sí, Pasobra e no ta algo cu ta pone riba mi meal plan. Asina, asina. Ma ami lo dal tur hende banda den mi cara, man. Mati. Dus Straight right. dama Drop ya that. bo sa busca un guy bodybuilder bo ta cheat. Riba, riba, riba su meal Oh, plan. ja. Riba su meal E plan. diet, e diet. Yama bo mes meal plan. E diet. Obia den un gym na Aruba, ma un guy cu tin shirt, ta bisa cheat on your girlfriend, not your meal plan. Not your meal plan. Hey, Ey, coito, facts gewoon, no, pero, Joder. No, amigo, no. Facts. pero wak. Amigo Kendrick y Darren no ta share sentimiento. Ey, huma podcast. Bodybuilding. Ama papi bia pasa di fucking cheat bia pasa ku e otro smoke ku am ku. Ah, Kuzuga. Esey ta un, Ah, ta un, Stand mi ground, Un of mi stand mi ground, otro. mi stand mi Di ground. bad luck. Un of e otro. No, pero Bo di bon no cheat. bodybuilding Bo di con malo merece, cheat. bodybuilding merece su respet gewoon. Ami ta haya, ami, ami ta haya. Si ku bo ta un hende ku sa di sport of bo ta un hende ku no sa di sport, ami ta haya si bo no sa di sport, educa bo mes prome bo duna un opinion. Si bo ta No, wou. wa, ni educa, djis no duna un opinion. Of si Esei bo, no ta bo shit, exactly, sera mane. bo fucking Si smoor. e no ta, si e no ta mane bo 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 cookie Bo cup of macho, tea, si bo no sa. sa ki bo ta papia gewoon no no Si. no no duna un opinion pasobra bo ta bai mustra dom. Sa. Kisas den momento bo ta mustra, bo ta kere bo ta bo ta bisando algo ta klop, pero e no e no. Ban, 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 ban papia riba e bodybuilding industry na Aruba. Esei ta basta interesante. Ey, wara, prome ku nos bai na. Ey, tin grupis den bodybuilding? Hala. Ah, sei Kua, kua ta mas grandi, grupos di homber, homber of grupos di muher? Homber. Homber, Tem sorry. otro motivo di como stop Homber, bodybuilding. homber, macho. Groupies as fuck, homber. Oh, de. Homber, macho. You no expect this, eh? Wow, sea. Bro, not a joke, no, not a joke. Mane, bo ta bai gana kina ta wow, mi ta bai, mi ta bai ham den gym kuko. Nan ta pasa meia hora ta saka selfie, ta post, ke kaka ni, dus. Pero train dede tambe, ta un muscle grupo. Abliu? Train dede tambe, ta un muscle grupo. Tambe. Tambe. Ta train di otro manera si, Facebook. Facebook. Kiko. Episode pasa, god damn, bro. No, pero um, The bodybuilding industry na Aruba, wo. Con e ta moviendo, ultimo añanan. Um, con bo ta feel about Ja, it? ultimo aña bodybuilding, cuando ah, tin macho, COVID, no? bodybuilding na Aruba no tin futuro, mati. It's all flat. Como Pero tin, bodybuilder. tin par di guy bay pro abo mes. Si, si, si. Na, sowieso, Ah, pro ka. sowieso, pero na Pero bai, abo ta na bai pro afo. De elite? Den elite. Pero mi no, no, mi no ta pro. Mi no ta bai bisa ku mi ta pro, pasobra mañan nan ta Ba, bisa. ba gané, pero bo no Ma a tumé, gané, toch? pero mi Ma no kies tumé. pa no tumé. Ma kies pa no Pa tumé. explica mi esei, mi ta haña hopi honest i dje, el a bisa mi paso. Pa ki mi ta bai tuma un pro card si Mi mi no ta ta djis kla. bai participa pafó? Mi no ta kla, wak. Mi no ta bai place, mi no ta bai Ami haci. no ta wan nut, wak, esei tambe ta e pensamento ki nan a roba dje body pa pa bai na e topico cu bo tres dilanti dje bodybuildernan dje Aruba. Pa mi e no ta make sense acepta of tuma un pro card bai afo anto place djes tres djes cuater lugar. Pa mi e no ta make sense. Sorry, e no ta make sense. Djes tres djes cuater y tawata tin djes cuater participant. Exactly. Ba place. Ba place di laatste of voorlaatste. Pa mi no tin nut cu bo ta bai coge un avion bin bek kinan anto bisa Ma traha duro. Ma participa den un Olympia anto ma coge di djes cuater lugar. Ey, e ta nice, bo bay yega te Olympia. Pero dicon no dicon no rechasa e pro card, traha riba un mes, dos, tres aña, anto bay miho prepara, anto tuma un placing mas halto. Pero Elite Pro bo bay competi na Olympia? No. Okay. Kita No, no, Elite Pro? Sorry. Ah, um, Me um, ignorant. A bin, Yes. a bin un hodimento un tempo den, den e organisacion di IFBB, cual ta Ok. tempo es uma grande den bodybuilding. Sí. And de guy na halti den un hodimento cu otro. Ok. Te cu na mane boy Separa. cu otro. Ok. Lanta, mane, durante competencia gewoon tur hurado lanta bay. Ey, voel un goeie goeie. Ando na mis você kiko fuck boso, nos ta bay yama nos mes. Um, IFBB Pro Elite. Aha, Pro Paso, Elite. Aha, bo tin IFBB Pro League y bo tin Pro Elite. Ok. Ando kina si ta, na gewoon parti pro card. Di kon paso na no ta tin ni un pro, na ta nobo. Sí, sí. Na parti pro card, pa tin nan pro nan. Dus, Sí. Sí, no sin tanto pro, no Sí, sin mil pro. Anto kina sta duna mas sensi, Ok. pe pro nan ku ta gana. Ante na la onsta di Elite IFBB. So, si bo bira pro nan, bo no por competi den su mes mes. Bo no por yega Olympia via IFBB Elite Pro. So, yeah. full un ruta volar, si bo ta biba na Aruba, si bo no tin green card, full un koe pa bai Elite. Eta So, jodido. ta full Si bo ta un NPC athlete, si. Okay. Sí. Pero NPC then ta again, un con nobo tambe, right? no, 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 NPC ta, NPC tin su, ah, si, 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 si. Ok, ok. No, pero ultimo mo atletanan di Aruba ta stepping over by Sí, bo, bo tin, bo NPC tin of zo. atletanan di Aruba ku a yegi kompetí den NPC segun mi Hamrash. Sí. Ari yegi kompetí den Pero Mucho via mujer Amerika. tambe segun mi. um, ken mas a yegi kompetí? Tin mucho mujer segun. Tin mucho, tin mucho mujer ku a yega tambe. Um, NPC, pero NPC no ta fácil. Sí. Pasobra competencia, i nan donde real competition ta. Sí? Sí, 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 sí. Pero man. mané semper atrobe outsider semper ta IFB of IFBB. BB, sí. Wa- a- IFBB segun mi bo- ta ta full e, E Holy Grail basically. Eh, correcto. Holy Grail. Sí. Ela E split, Holy Grail, pero e ela split. NPC ta mane is related to IFBB. So Okay. NPC si bo por bai Bai competi den to to den tu con di IFBB incluyendo Olympia. Correcto. Pero manera mi bisa bo po tin bodybuildernan djakinan djaruba ku a yega leu, pero pa nan hasi esei nan mester a bai afó. Sí, no, sowieso. Pero mi ta bisa mane si bo tin un bon foundation di atletanan kinan Aruba, invest den e deporte kinan. Ok. Mi no ta wak dikon eigenlijk bo lo mester bai afó pa make it big. En eventualmente bo lo mester bai competi afó, sigur ku si, pero mane dikon no djis kuminsá kinan. Pero awor ke tin ultimo añanan tin e Giovanni Classic cual ta un nice Ey, un move. ey super bon evento. Wa, regardless di fact ku mi experiencia bai malo, Sí. e ta un evento hopi bon hinká den otro. Sí, Mi tin cual- nada di keha, tur kos ta ta bon geregeld, tur atleta subi na ora. Sí, bo ta haña un nice quality di Sí. mas haltu ku normal Sí. ki nan mester Aruba na Aruba. Bo ta haña hopi atleta di afó ma ta Sí, ta sí, ta sí. do mee. Esei a ripará. Aruba tin talento, macho. Aruba, Aruba tin talento pa bodybuilding, pero Aruba ta lack guidance. Ja. Hende ta hasi hopi kopa loko. Guidance y e sport mes ku nos a papia bia pasa ku bringamento no ta sustainable na Aruba. Dus bo no por biba for dje. Korekto. Um, tin algunnan ku ta hasié, kual ta coaches, kompetí y ta un atleta y ta coach di otro hendenan. Pero bo e no ta manera normal ku bo ta sustain bo mes di e sport. Ku bo ta biba di e sport aki na Aruba. Entonces ei ta hasi moeilijk pa subi level aki na Aruba. Y hasta pa EDC, no manera, ban bisa Hende ta kere manera, ah no, kijk ta djis un coach whatever. E koe ta un trabou duro sa. E koe ta un trabou dushi pa coach Si bo hende ta, si sa. bo ta un bon coach, Pa, ta un trabou e ta, duro, ah. e ta, sea, e ta, e ta dushi pa hacié, pero e ta actually duro pa bo tambe, manera. E koe no ta echt leuk, bo sa, bo tin ku deal ku energia di hende, manera, day in and day out. Anto Sea, e koe ta maar drain e, e bo, ku i bon despues ta bo den tambe tin ku train. bodybuilding, hopi bia ora bo, ora bo ta un coach, e atleta ta full laga tur kos den bo man. So, e no ta, Hopi mos biaha. Nan ta konfia bo asina fucking hopi. Ku ki koño ku ta bo bisa nan? Bisa nan, ey, come santo ay, bo ta, nan ta dai. Esei bo tin ku hasi. Nan ta, e ta echt manera un algo hopi religioso den bodybuilding. Ta, esei bo tin ku hasi, Dus mate. un beef entre atleta ku, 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 Coach. ku coach den bodybuilding no tin hopi. Bo ta djis switch coach si bo no ta konfia coach mas. Si un, si un atleta no, no, si un atleta at some point den su prep no bati smul ku su coach, e prep no ta No bayendo ta bon. bon, E prep ta bayendo bon. Ami ta ta bati smul ku mi coach dagelijks. Tur Ken ta bo dia. coach wara oke? Um, Ramon. Ramon Burgos, si. Ja, ja. Um, e ta mi coach. El a Um, coach bo 2019 tambe? Fei, ora mi a cuminsa, 2014. Nice. Fei mi prome, compe- pasobra mi a competi 2014, despues M'a retira pa 5 aña. Ok. Mi no a. Ba e ba ba retira. M'a retira. Kier of mane e bo di esaki this is it. M'a retira pa pa kosnan di bida ku a forsa mi retira. Ok. Koe, nice. 2004 mi tambe retira pero. Si, ma ma m'a retira di bodybuilding pero no gym. M'a keda train mantene. Si, si, si. Pero semper m'a bisa mane shit mane esaki ta e sport ku mi gusta hasi i eventualmente mi ta bai hasi un comeback. Mi no sa ki tempo. Mi ta bai hasi un kos 5 aña despues, 2019, tur hende sa kiko pasa e aña. Kaka riba. Riba tur. Awor ku bo menshoná comeback, nos a papia di e bodybuilding industry. Bodybuilding ta un ko ku mas bo subi, mas koño bo ta bira. Sí. Anto esei ta lacking na Aruba, manera eventonan. Awor, bo ta bai kompetí manera bo ta bo ta subi kinan, gana, bo bai afó, bo tin kompetí afó. Bo ta competi un guy cu tin por ta cuatro competencia trae lomba Prome caba. que el a E meun subi, aña. sí, sí, E meun prome aña. que el a subi contra bo. Sea, dus e ta bay refine su mes asina fucking hopi, dus ta mane casi oneerlijk pa bo competi cu un guy asina. I, i bo tin, bo tin hopi bodybuildernan, sorry ku mi ta korta bo, bo tin, bo tin hopi bodybuildernan ku tin añas, añas ta kompetí. Ku nan mester ta eigenlijk pro. Sea. Pero kita wega di hopi bodybuilders, bo ta gana pla, bo ta gana plaka komo amateur kompitiendo hopi. Okay. Dus bo ta hasi un evento kinan, bo ta gana 3000 dollar, bo ta bai hasi un evento yanan, bo ta gana 2000, bo ta ha. Dus den full un season bo por strika hopi plaka. Dus kiko nan ta hasi? Nan ta prefera gewoon keda komo amateur, strika sen, kaminda ku nan tin tur e aña ni kaba ta kompetí, riba bo. I abo ta un koño nobo ku por tabata tin tu manera pa bisa dos kompetensia so, i bo ta bai kompetí ku un hende ku tin dies aña ta kompetí pero ainda ta amateur. No matter kon bon bo mustra macho, Bo nunca ta bay por beat experience. Experience, eh. Y, y loke mi ta mas ke menta tambe ta competencia trae otro. Manera na Hulanda tin, pa bo competi na e nationals, bo tin ku qualify. Dus pa bo qualify caba bo tin dos competencia ta bay. Sigur, sea. Sea, dos competencia di tres ta bay. Si bo no, bo faya nationals, den par di luna tin otro. Den par di luna tin otro. Dus bo ta keda den shape, bo ta djis. Bo ta keda consistent. Sea, bo ta keda consistent, enton einan bo cuero ta bira mas fini, bo, bo cura, bo cuero ta bira mas crisp, bo ta mas details. Dus bo ta keda bira mas coño, mas coño. Den meun aña, cu un guy ta djis prepping su cuatro luna pa bay Correcto. un competencia. Kinan na Aruba e ta asina, bo tin por ta un competencia so pa aña. Well, ya, aña aki ta Awor bay tin tin, dos. aña aki ta bay tin dos, pasobra aki tres luna tin mester Aruba, segun mi. Pero ultimo tempo ta Ta esei, ta? Ta letterlijk- Mester Aruba y bo tin Giovanni Y Claes, Giovanni, esei. pero prome que Giovanni Claes ta un competencia so bo ta tin. Anto pa add up na na esei, loke pro bodybuilders ta hasi tambe, nan tin ku hasi actually pa qualify pa Miss Olympia, nan tin ku hasi yen otro Yen, competencia. sa. Dus Points, hasi yen nan tin otro acumula punto. Sa, nan tin Sa. acumula punto. Pa yega einan. E ta bai yuda bo sowieso. Dus Sí, pero- a nan ta hasiendo den pro, abo den como amateur Amateur. no por hasi. Sí, Bo ta pero- bai, bo ta, bo ta gana un competencia aki den Miss Aruba, bai afó, bo ta bai dal ke gana ku tin tres competencia den Cinco luna. Sí, pero atrobe mane ki nai no ta sustainable mane bo me di. E ta e ta un ta e ta algo duro pa tin mane tres cuatro competition ki nan pa aña pasobra Sea, ta pasobra tres tin- cuatro prep. Ta tres cuatro gasto No, no, no. basta grandi pa Correcto, pero esey ta loke ta yuda bo como bodybuilder pa mane Sí. refine, competi trae otro. Y esey esey ta algo otro tambe no, e gasto. Sea, e gastonan ta Hopi hopi gewoon- hopi hende ta hala un banda, nan ta mane, ey Mati cuanto cen bo ta gasta na cuminda? Ora mi ta bisa nan, nan ta keda mane, yo what the fuck? A Mane, mi ta come, uh, na mi ultimo competencia comi 1.2 kilo di pisca pa dia. Pa dia. Pa dia. Koe ta cen Mati. E koe ta hopi cen sua. Un punto dos kilo di pisca ta hopi fucking pisca ruman. Ok, awor ban, Fucking ban bisa bo hopi hasi un pisca, prep, bo hasi un prep di tres luna mi, anto bo come asina tur dia. Bo sa cuanto cen ta bai na macho? Na pisca so. Na pisca so. Ainda bo tin chicken breast, bo tin steak, bo tin esaki, bo tin esai, bo tin aros, bo tin kio. Batata. Bro, mane. Duro. Pero then again, bo. then again, bo tin hendenan, bo tin hendenan ku ta den mundo di fucking drag racing. Anto nan, nan ta fucking hinka Taira so, den taira so, na no ta saca tanto tanto. plaka, pero i bo ta puntra nan, yo, kuanto sèn bo tin bou dje huge auto? Ey, mi ta djis tira un sifra, mi no sa, 40 mil, 45 mil florin. Nan no ta worry, pasobra e ta nan hobby. Anos komo bodybuilder mi ta kere ta meskó. Nos no ta worry pa investment, pasobra ta loke nos gusta hasi. Pero ku e ta un gasto, komo por laga? Sigur ku no. I esei tambe ta pone bo pensa manera, mi ègt ke hasi koki pa rest di mi bida? Manera mi ègt, mi ègt ke manera hasi koki pa rest di mi bida? Anto nan mi yega kuma ke ta pensa anto. No pa desmotivá bo, pasobra ami atrobe mi tin respet pa bodybuilders, mi dobi friends. Ah, mi tin respet pa tur macho, pa tur, tur, tur. Mi ta worde nan kabes i leu leu. Ablief? Mi ta worde nan kabes i leu leu. Kon, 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 kon. Gewoon sê, ey, ban hasi otro kon, no? Ban kore, ban kore. Anto nan ta hopi mane, vooral de esun ku ami konosé anto di ta hopi mane against. Ey, no, fuck, mi ta get injured. Di kiko? Anto esei ta ultimo, prome ku mi a stop, mi tata hasi esei hopi. Cuba mi mega sema, ik bisa, no sé ki traha un video, ma bai dar crossfit. Pesei lo puntra bo, nos hasi boxing, nos hasi bodybuilding ku Arubis. Prome ku Arubis a bira Arubis. Anto esei maya nice toch DJ y atrobe no kita ku e no ta un bodybuilder, el a keda un bodybuilder. By the way, danki na Arubis, danki na abo pa e support semper. Shout out. Pero si, wou e wou ami ta di bodybuilding nos por papia henter dia mes macho, paso e ta e ta un kos ku ta enserá asina hopi otro kosnan ku hopi hende no sa. Ku ami mes no tabata sa ku dor di hasi sport no a bin saka afó. Kiko ta eigenlijk? Ok, kiko ta e kon mas mal koño di bodybuilding? Anto kiko ta e kon mas fucked up di bodybuilding? Kiko ta e kos di mas mal koño di bodybuilding? Mas mal koño, kon e kos ku ta laga bo stick to bodybuilding awoki? E sense of achievement. E e e e fact ku mi ta hasi algu ku 80% di hende na ifo no no por. Ok. 90 mi ta kere bro. Hera 90 mi por mi por hasta durf di bisa 90. Sí. Ami ta kere mas. Mas halto mes. Hera mas halto. Eh, ora que la Ami ta kere ami ta kere 1%, 1% di E ta hende. e ta e sense Na ku mundo, no? e ta e se di kon di kon mi ta Paso hopi hende ta train, hopi hende ta kiko, pero bodybuilding ta It's no, E ta whole nother apart. level, sí. E ta un e ta un E no ta kita afó. No, bo ta bo bo ta mustra bon, pero pa actually e bala pa subi stage, Yeah. e preparacion, e sacrificio. Esei tambe. Mane mane nos a bisa awor e ta un e ta un sport critico ruman. Bo ta subi riba anto nan nan ta judge bo di cabes te na pia ruman. Yeah. Y si bo ta un hende cu no por deal cu critica, bodybuilding no ta pa bo. Paso no matter con bon abo ta haya bo ta mustra pa someone, somewhere, bo ta bay lack algo semper. Y bodybuilding ta un momento opname. Correcto. Dus e ta letterlijk e momento cu bo ta riba stage. Con bo ta mustra den gym, con bo ta mustra riba bo portret. Esey no ta nada, matter, brother. esey no ta Con bo ta matter. mustra, si bo fuck it up mane, sa happen hopi den bodybuilding mane, e ta normal cu bo ta mis, mis, miscalculate bo Ke stuff. cierto con nan, sa. Y hopi biaha sa tin mal resultado, pero ta normal mane. Hopi hende ta mane piek dos dia despues, un dia despues, nan ta mustra fucking bon. So, e ta mane un moment e riba so nan ta judge bo. So, e ta mane hopi mane kritis, hopi mane streng riba e point ei. P'esei bo ta hasi tantu kos pa mustra riba bo top shape e dia ei. Sí. Pasobra ta eigenlijk e dia ei so ta konta. Una bes ku contest pasa, kon balante next day, does not matter. Correcto. E no ta matter. Pasobra ta e momento ku bo ta riba stage, esei esei ta tur ko. Anto bo kita e kos mas fucked up bodybuilding ku ta mane, ah shit, mi ke sigui hasi koke ainda lo. Loke mo pasa den dje siman pasá. E dehydration? Of No. E, e mental scare? Of health scare, basically. No tanto health scare. E health scare a un rol grandi, sí, pero E health risk? e health risk, sí, e fact ku mane m'a bira asina malo. Pero kiko, kiko pa mi tabata mas fucked up ta e fact ku m'a prepara asina largo, m'a invest, mi no ta papia di sèn, paso sèn ta bai bin. E tempo, no? E dedikishon ku bo ta yega te einan pa nada, no? Mi ta bisa, mi ta bisa nada den e sentido paso e letterlijk no tabata nada paso mi no a gana nada, right? Ah, M'a mi ta- yega si, sí. m'a subi, m'a perform te unda mi ta por, pero kiko tabata mas fucked up pa mi si ta e fact di no gana. Ja. Paso mi ta ta, kòrda mi ta bin di un. Hasta ni showcase, Anda pa no, ni algo di- showcase. Exactly. Algo ku ta feri bo control tambe, no? Esei tambe, esei tambe ta Ja, algo. eigenlijk ta bo control, pero. Esei ta algo ku nan papia hopi ku mi, mi mama vooral, shout out pa mi mama ruman, e miho muhe na mundo. El a papia hopi ku mi, el a bisa mi wak, den e bida, den e sport aki, imagina bo, mi mama, un muhe di 70 aña ku no sa kiko ta bodybuilding, el a bisa mi ku e uniko kos ku abo tin control riba dje, Kenny, ta e hard work ku abo ta pone aden. Na final di dia, bo no tin e victoria sigura. Dus bo mester djis ta contento of busca e trankilidad den e fact di sa kico tur abo a hinca den. Y Ta contento cu esey. Ta contento cu esey. Y na prome mi no kier a scucha esey si. Na prome e no ta algo cu mi mente por a procesa paso mi ta ta asina obsesiona cu e fact cu mi mester ta number un, cu mi mester gana, pero then again Un medaya no ta proof ku ami ta mihó. Un medaya no ta proof ku, bo sa, mi ta mihó ku kualke otro hende. E fact ku mi a wanta asina largu, e fact ku mi a yega te einan, kaba ta proof Ta ku papia hopi. ta papia hopi. Dus, kalke hende ku ta skuchando mi afó sa ku no matter kon duru bo prepará pa algu, no matter kon duru òf kon hopi bo invest den un idea, den un vishon, e resultado no ta sigurá. Djis zorg pa bo hinka e miho effort ku bo por den dje. E ora bon tin duda despues ku bo E ora bon tin duda. Ah, bon tin duda den bo mes. Ami ta full, ami ta trankil awor aki Mati. Ami ta trankil awor aki pasobra mi sa kiko mi a hasi. Bo mes trankil tambe man. M'a show up tur dia na gym, Darwin, Kendrick, Shadi. Tur dia m'a show up den gym. No tin un dia ku mi no bai. Ami a kere para di pa replay e story pasobra mi di ku no normal ku tur dia bo ta na fucking gym Tur di djaluna, mi ta tin un rest day kual ta djadomingo. Di djaluna pa djasabra tur dia un workout di tres ora of tres ora i mei. Mi no ta gaña, Kendrick ta testigo. So ami ki do make it onte. So ami sa No, e guy so? ki ta Sí, pero E guy ki ta. Mai ki bai pari biaha, man. Ah, mas, ah, bai mas. Mas biaha. Ami no ni Fuck bai mas biaha that pasobra un biaha shit. ku el a wòrdu grabá ta sufisiente, mi a keda stijf pa resto di mi bida. Awo imagina bo, Ai, Mi ta re- stijf di e dia imagina ei. bo e workout ei tur dia. Sea, no, I get it, i Pa mi a shete, bisa bo. sorry, pa shete luna. Ja. Con Roid bo sa rage. Ra, bolta tu kogi The na. sun's getting real low, Kenny. The sun's getting real low. Pero ya, mati. It is what it is. E koi ta Ay, fuck am, ya, basta. Zand Agana, bo the erover. people's champ, bo the uncrowned king, kla. Zand erover. Ami, ami, Ami ta koña si. ami, ami te miho Paki bo ta koña, Shadi? Paso, mi no wak Kenny perform. Aha. I dos, mi a paga 50 florin Oh, pa wak fuck. otro hende den jockey ku no ta kende. Ja. Dus, Ja. Ami ke sa, mi tin un pregunta baba, unda e fucking jockey ta? Ami Di hombre ke? Mi tine na kas warda Ah, ma kere nos tine bisti, paso nos Ma buta kere pa bo- post awor Sí, aki. awor No, ki no, Paso post- Darwin a bin ku di dje bisti pa boso post off awor aki. No, no. Zijn op de kop, dames en caballeros. Oei. E No. pish ta di mi blokea, guys. E pish ta di mi blokea. Pero un otro kos ku mi ke tres dilanti ku mama mi durante e prep aki ta e e e fake coaches nan. Tin fake coach? Si, Obviamente tur e Instagram coaches nan. tur e Instagram coaches nan. De ken sta. Mane, No, sa mi, mi tag, ta sigur bay mak nan mee, man. Tin fake coaches? Hende Wa, nan ah, mi ta bisa, wa, ku bodybuilder, paso nan ta bodybuilder. spot bo, paso nan ta spot bo, nan ta personal trainer, no? Bo sa kon? Wa, Kendrick, Kendrick tin dos diferente tipo di Einan bo ta drenta full un otro top. di di fake coach. Wanneer bo pero den bodybuilding specifiek tambe. Sigur. Paso, ah, mi ta pensa esei ta un industry Dus bon pa wa, fake it. wa, wa, dus porque men na tuma credit. No, no, nan a tuma credit pa yun coño. Nan a djis bai nan cas, puzzel un meal plan cu a traha pa nan. Of koye di Zo un gonna koe di website. men's health. Zo gonna koe di men's Sí, health. Dus of eh, mas Bodybuilding. Of, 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 manera bo ta bisa, nan a copy paste un meal plan online cu a traha pa nan. Nan a bai riba dje pa dos luna. Nan a wak results, which ta full bon. Mati, si bo haya un fucking magical fucking Recipe, whatever. recipe cu ta workout pa bo, ruman, it's all good, bon. Pero bo no por yama bo mes un coach a base di esey, mati. Bo no por yama bo mes un coach pasobra bo tin un following bo tras. Mi sa ki bo ke men. Ami ta tin, ami tambe ta tin issue ku esei hopi tempu. Dor ku, ey, mane, awoki fitness na Aruba ta mane popping. Ultimo Just pone fitness cinco ta aña e nomber que bo ta cla. Darwin Fitness, Fitness bo ta fitness, cla. mane, tu con ku tin den ber ku movimiento. Eso, no? sin di tira puña pa hende. Mira No bodybuilding so. Puña pa hende. Asina ta. Anto, Asina no, ta. Ba, mi tira puña ki di- Prome ta Ah, dead. fuck off. Ora mi a kuminsá na kita ta basta Sa, dead. sa. Ey, dus all of a E koe sudden, landa cabeza. Sa. Geen coach, geen personal trainer, geen kiko kiko. Ami ta mane, ey, di unda coño boso a sali, ruman? Wa, bo ta bira un personal trainer. Sa ki ta receta awor aki. Eso. Bo ta buta riba bo Facebook. Awor aki tin, of Insta. Bio, den bo bio. Awor aki Den bo bio. tin, Bo bio. Awo pa seis or, yega Linear Park, paga mi 75 florin, mi ta duna bo full body workout. I bo a bira un personal trainer. No, anto boso kita e mas preta ku actually nan ta achieve resultado. Kual ta. Esei ta bon. Si bo pens'é, e ta normal. Pasobra pakiko Paso pasobra un e ta hende ta tuma binse ku bo. hopi. No, algo asina, pero specifiek ta, un hende ta binse ku bo. E persona ki no ta move no ta haciendo ningún error. P'esei mi ke men komo. Bo djis pone kore of whatever activity, e ta bai tin Pero resultado. ma, bai e siguiente, tin- e e ta ta bai e tin ta un en effect, kakasong sí. después di training, ya caba la pera dies liber di kaka ke la ke ta tin su barriga. No, E ke me serio. ode. Serio, ke me ode, ma pisa dies liber. No, Asina pasobra ta. bo ta move, anto bo Sí. curpa hay un shock, ela djis saca Juist, tur e koke ta tin. reageer, anto- Dus ki ta pasa, na hende, nan ta promote hopi riba esei, man, ah, mi ta garantisa bo ku bo ta perde, man, ah, no, sinku liber prome siman. Ta berdad, so bo ta pone un hende ku no ta kustumá di move, move, e curpa ta bai tin reakshon. E ta bai duna algo zo for a fact. Garantisa, man, e masana ta bai un kakasong despues, man, e saka, whatever ke kones, man. Ok, pero ki pasa despues di esei? Ora bo baha e tanto kilo ei, ki pasa despues? Anto esei ta e problema ku hende ta Wega pega, plateau. mane. Tur hende ta Ora tu- mane, ora ride tu- the wave ora nan ta motivá. Pero Despues ku e ta subi bek, ora bo ta motivá ta otro ku bo ta disipliná, no? Esei ta full un otro ball game. Anto nan hende ta bruha kon. Cobra di shirt di motivá na via Cristo. Ok, ta basha promo alo kina. Pero bo ta baha e peso ei, anto at the end ora bo plan kaba, bo a subi ku e kon e bek. Dikon? Pasobra bo sa ki kon e man pa hasi. Wak, e koi fitness ki e echt, el a echt bira, el a lanta kabes ki na Aruba y el a bira un business. E koi ta kon. Wak, mi ta comprende. Cual? Si bo no tin un, ruman, si bo no tin un fucking papel, un caminda di plak cu bo nomber riba dje, abou, certified trainer macho, you ain't shit. Sikiera un curso, guys. Bo no, sikiera un curso, bro. Einan, einan si mi tin un tiki cu cu bo pasó, ami a haci curso na, na, na Hulanda y nan a siña mi ne letterlijk nada. Bo ta gewoon, mi a bay haci e toetsnan. Sin Pero at siña least, nada. at least un bewijs di algo ku por Wak, laga pero- mi wak ku bo, ku bo tin e mas e Bo tin siquiera di mínimo kennis. idea di kiko Sí. bo ta Ja, pa haciendo. mi ta E moeilijk idea. tambe, so ami no tin mi tin un kon i mane toch wel mi ta sinti mane mi tin un begrip over di mane ban pone tussen aanhalingstekens weight loss. Sí, pero No, cuando si aña ami bo ta mucho bezig tempo, den mane mi koki? tin hopi tempo ta mane sep. Pensai me, mane tambe bo ta Pero develop buscando algo. info di mi Pero mi bo ta mi coin promote. pa back up. Ja, Bo ta- pensai mi ke men, ora bo Pero- yega na promote, ora bo yega na promote, mane ku bo ta bisa ku bo ta un coach, mane sikiera bo tin mane Algo pa back it up. Algo pa back it up. Bo no yama Loke- Kendrick riba loke pa Instagram mention o ta hopi Kendrick bon. Fitness. No. Loke pa mention ta hopi bon paso abo tin hopi experiencia cu bo curpa haciendo bo shit riba bo mes kico ta traha pa bo. Pero tur hende ta diferente man. Dus loke bay traha pa bo no ta bay traha pa e Tin otro tres guy. diferente En body anda type. unda e Esei ta cos educacion mane ta caba, come sa. into play. Sea, E right educacion. education pa reach cierto Sea, doelnan. anto cu tur hende ta mane un puzzel. Ok, ku kon ke no ta bayendo bon, kon kon mi kambia. Ok, hazak, hazak. Mi sa, mi sa ku bo coach tambe ta haciendo esei ku bo. E koe ta gewoon full, e prep ta gewoon full un puzzel. Pa soporta awor bo ta reageer bon ku algo, e next prep bo no ta reageer bon kuné mas. Bo ta comprende? So e koe ta manera, ok, ki kon nos hasi awor? So ta paga. So bo tin ku bai kambia e koe kon atrobe. Full un strategia bo tin ku bai kambia, e koe ta full un shit. So, e koe ta experiencia so. E koe ta experiencia. So, Ami mi no ta ta- haña ta gewoon mi no ta- experiencia di deal ku hopi hende. Pa duidelijkheid, mi no ta hate wak tur hende bo hasi nan men ko, whatever, bo ta hustle, Traha bo nan gana bo pan, cent. whatever, Sa, ja. pero mane ta yega nun koko mane bo nun cierto camino bo mester tin e papel pa back it up. Mane- Pasobra ki ta pasa, Bo ta- bo ta- bo ta mama bezig mi ta- mama mi ku hende bin train ku mi, mi no, mi tin lesion ku mi lower back of mi rudia. E e, ora mane tur mi exercise ku mi tin mane bo Ahode. ahode pasobra mane mi no por pone gai ki hasi Kon normal, sa mane ta sin sur dia, anto mane einan mi ta bisa Hesu. P'esei eigenlijk mane mi ta bisa mane mi por kobra ñu hende, mi por hasi nada pasobra ku. Einan mi problema ta sinta, e kobramento na hende pa train nan kaminda ku abo no tin mane un papel. Se, se ta. Paso abo ta bisa train un hende, bo ta dun'e mil plan en shit, ruman, e persona aki ta konfiando su health den bo man, den modo di bisa. Bon por hunga ku, Se, bo no por hunga ku health di hende, Salud di ruman. hende, se. Bon por hunga ku salud di hende, ban pa mi, sorry. Na hendenan, mane mane abo me a bisa, ami ta respeta hustle di hende, ruman, mi ta mi ta respeta hustle di cada persona, pero salud ta un so bo tin, macho. Bo por fuck up un hende su health dor di haci wak ami mes. Dor di un ko chikito, mera mera bai den koño manera ta bisa. Dus, den mi bista, ruman, si bo no por trece un papel dilanti cu ta bisa, ey, bo sa mi mi ta sur. Ami ta beta honesto, mane ami mes ami ta corta bo. Mane djis tin bia mane bo ta, mi no ke bisa e most unhealthy bezig, pero mane ya, mane tin bia. E ta moeilijk. Ami meta hasi kona di biaha, mi no lo recomenda hende hasi. Mane keda hasi kome pa tanto ora ke kone whatever. Bo ta komende? Anto mane bo ta Un bai siman largo. Ta fast. bo ta bai bo ta bai bisa hende hasi, anto nan ta bai pusha lem binti ora, bira kai flow, Bira bira kai- malo. Exactly. Anto abra ami tin añas hasi ta onte, dus Pero mane- p'esei, abo sa kiko ta trapa bo. Sep, exactly. Bo ta Anto komende? mane nada con ko. Pasobra mane bo ban kuminsa, bo tin tres diferente body type kaba. Dus mane ta full otro kaba ball game ko mane ora bo tin bai train dif- triple I abo tin, abo tin e responsabilidat i e madures di letterlijk aseptá, Acknowledge. acknowledge eh. e fact ku bo sa kiko ta bon pa bo, pero bo ta acknowledge e fact tambe ku bo sa ku e ta algu ku ta bai bon pa bo. Sí, pa mi. Un ta pasobra e ta bai bon pa mi, ke mi ta bai bon p'e. Pero, p'esei, mane, atrobe, nos ta bai den un otro ku awor aki, bo tin e, e fake trainers, nee? Nan ta haña cliente, nan ta haña whatever bo ke yama nan. Mi ta gun nan si ku ta hende ku ke lanta fe nan san ka hasi algo. Si kier esei, si. Esei tambe ta importante. Bo ta pick me, choose your battles. I nos tin tambe hende ku ta kis pa no hasi esei. Esei tambe ta un hodimento. Yes. Anto e. Bo, bo, nos ta bai riba e topic ei awor? Sa, sa, nos ta switch pasobra ey un beki nos tin ku wrap it, wrap it up. No, nos ta bai ori riba e topic wak. No. Wak, bo por hasi e mas fini posibel. No, just dale rough. Rough. Wak man, wak man. Mi ta, tin un trend awor aki going on tambe di e, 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 mi sa wak hopi post riba Facebook, social media. Ki nan ta post ken? Be confident in your own skin. Ok. Mi no ta, mi no ta respetá e saying ei. Mi no ta, mi no ta, mi no. Tanten ku bo ta healthy bezig. Tanten ku bo ta healthy bezig. Mi no, mi no ta respetá yun hende ku ta wak un hende ku ta overweight, anto bo ta, bo ta para su dilanti, anto bo ta bisa, ey, mati, sinti bon den bo skin. Konta ke comments nan anto. Mane. Wak, ami ta wak. E ta honesto, mane, di mi ami ta, mi ta haya mane. No, pero ainda guy ku no Mi ta haya, mi ta haya kon mi mama, mane, mi ta haya mane, tin e hende na mera un di bo ta hode bo. Pasobra mi ta poko post di poko hende tiki a bisa nan pisa. Bisa mane ke ta bas. Un poko i puta mal basha. Anto tur hende den nan comment mane gorgeous, beautiful, wow, mi sa kiko mane. E koi ta wrong bro. Ya ve wak mi ta comprende, mi ta comprende tur e konenan pero mane wak e por zona hopi dom si bo no ta comprende kiko precies mi ke men mane E kone bo ta bo ta bes ta hasi persona comfortable ta asina. Ruman, awendia bo no por bisa nada pasobra bo ta body shame, Sí, macho. mane mane diripiente no kis bo ta ataka hende, bo ta bai pa ataka wak. Mane training of working out of whatever ke hasié, e ta e ta good awor na binti ku mane ku bo ke ta gordo ke kone, pero despues den bo trinta halter nada ke ta kumsa afekta bo. No tin Bo ta nada bira bon. bo ta bira un mane bo ta bo ta bo ta bira un mane un Entonces a haal stiga molesta pa bo hende, bo ta malo Molesta pa bo mes, pa bo organonan. Pa bo mes, ruman. Pa bo Ruman, no kurason. no tin nada bon den bin fat. Ja. Gewoon. E mester a wòrdu bisá. Ok. No tin nada bon den ta, den ta, den, den ta over, nos ke pone den palabranan nètjes, den ta overweight. Sè, overweight, paso. Kon, Diki kon, si mag, diki si mag. kon bo por para, kon, kon bo por para dilanti. Trago diki. Diki. Sè, Allee, nan ta bruhe ko. Ei, nan e ko ta Unda e bruhe. fucking liña ta? Unda e liña ta. Pero wak, nos ta papia di muhé? No, gewoon in general, man. Pues, ya. Ah, bo sa unda liña ta? Bo sa unda liña, Kendra? Of abo, Kenny? Bo sa unda liña ta? Mi por wak ta bisa bo el a pasa e liña. Esei mi por Sí, bisa mi bo. por bisa bo esei, mi por bisa bo esei. Pero wak, nos ta hasi hopi job, pero un kos si wak. Hopi hende ta komprendé tur kos ta bin ku djis, manera djis train. Manera ta wak, hopi kos manera Traha riba manera bo awendia mes, e mental health shit en nan ta un kos hopi ku ta manera Esei ta e tópiko. E tópiko di awendia. Mental health, pero nan gara bo ta slack, nan ta bully bo online si. Ah, sowieso. Pero Pero mental, wak, mental health, rato. anyways. Pa e mental health en nan, hende ta komprende djis un simple workout en nan, una bes bo kumsa wak resultado macho. The Bo ta fucking. wak, bo ta kumsa wak resultado, ora bo kumsa mustra bon macho, ya kaba bo bo ta kumsa sinti bon. Dus wak, djis wak en nan kaba kon un effect tin djis training, mane hende ta komprende, mane no, mi ke train pasobra ah kiko, mi ke mustra kon mi. Tin hopi kos ta bini na dje, tin hopi kos ta bini na dje. Pero hende ta djis ku ken shut up, no, mi ke ta, djis pasobra nan ke busa smushi pa ta flow, no judge me. Sea, sea, Ok, sea. bon. Wak, anto loke bo sa menshoná awor tambe ta un punto basta ki ku ora hende wak hende obese òf overweight, nan ta juist bisa nan sinti bon den bo Pa, pa no, pa no hurt nan feelings. So, eigenlijk ta algo bin malo, man. Ami tin, ami tin Fucking brother, malo. ami tin brother ku ta obese. Ami tambe. Anto, mi ta bisa nan gewoon flat, ey, Tur hende eigenlijk. bo tin ku, ey, Jay, kuminsa move. Ami ta bisa mi brother di bia den nan kara, man, subiendo peso, man, pero ta un par di, mi bisa, ey, wak, Jay, bo ta, bo ta slacking. Pero ki ta pasa, ho, man, e mayoria di nan ta, man, nah, ki, nan no ke ni, man, nan no ni acepta como ta bisa, wak, di bera, pasobra, man, bo por djis. Nan ta full oblivious na fact Sè, ku man. nan, ku nan, nan ta mustra ma. Man, e temporada di Mane fiesta, wak man, awo, sigui mane, fiesta, mane pero wak djis. awo COVID a bin, anto lehet hendenan ku ta obese un tiki mas. Nah, bo toke teme nan, ruman. Wak, bo, abo ta kere. Ami tin un brother obese ku a haña COVID, Anto el a el a hera hode. Anto mi si, ey, bo tin ku hasi algu, bo sa? Anto bera, el a kuminsá move. Anto ora el a ora el a kuminsá hasi e tamba, kon kuminsá sigui motiv'é. Mane, ey, no, bon man, bon bo ta hasiendo algu, bo sa, bo ta kuminsá move. Si bo ta den gym moviendo, bo wak un hende gordo por ta, òf un hende sobrepeso, nan ta bisa, mane, ey, no, wak e kai. Pero esei ta juist bon. E den bo ke wak e motiv'é. Nunka bash un hende, mane, Nunka. gordo òf Sè, whatever ku ta hasiendo nan nunka. best den fucking gym, Nunka. Si bo ta Bo ta un kaka si bo ta hasi Bro, tonde, sorry. bro, wak. Na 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 e bon trabo Darwin. Bo bo ta kere ku lo ever bai tin bo ta kere un hende lo por para bo dilanti anto duna bo un un legit excuse ku abo por asepta na dikon e persona aki ta overweight? Malesa of leshon mi ta komprondé. Mi ta komprondé. Malesa of leshon mi por Pisa. komprondé. No Leshon no no full, pero malesa si. no Mane bin leshon di bia mane problema ku lomba tin mane mane mak me no pasa muchu. Tin no pasa muchu pero ruman. Ya, mi ta komprendé mane ora si bo Bo por Bo por kontrolá fast, esaki, macho, si. bo por fast. Bo por kontrolá esaki. Bo bo por fast. Fast. Bo por bo no mi no Bo ta aki Pero bo ta mane come. ki mi ta bisa mane Bo por landra. pakiko mi ta bisa leshon tambe pasobra mi ta sinti ku mane ora ku bo ta wòrdu limitá di por ehempel imagina bo abo no por train bo gym. Ya. Di manera bisa mane bo ta e ta bira un mas un un mental health mane un battle tambe pasobra bo ta bisa mane koño mi no por ni train mi no por hasi nada tur kos den bo kos mane mi ta sinti mane e ta un uphill battle dus mi por come mi por kek tur e vingers por hende ta bisa mane a mane a bin back di algo mane Hopi hende dor di depresion tambe nan ta pero esaki ta mane full un otro Ya, topic. esei si, esei si ya ta un topic ku ya ami no lo bai mishi kuné paso mi no mi mi no tin kennis, mi no tin e konosementu over wat wat betreft depression en shit, mi no sa kon e ta afekta hendenan. Pero ami ta bisa no ta fucking binti binti dos tin mil i un manera ku bo por baha peso. Ja, esei si. I si no hopi informashon ifo den bo fucking plan bo ta keda Telefon, bo hode telefon. ta keda saka mil selfie Awor pa bo nos poi un apiando ku ta di sali bon ku bo ta hendenan. mustra menos gordo. E por Ta zona mihor bo djis google e kay kon e e ta wak un kon e e bo ta baha e por peso. zona rough pero mane ami ami no por respeta un hende ku ta overweight anto e ta gewoon bisa mi ku e ta overweight anto e no ta hasi nada erover. Ami no tin respet pa hende asina. Awo esei ta esei. Awo, ki bo ta haña di hendenan ku ta dumina bo deporte, bodybuilding, i ta subi Tin mas, no na drasticamente. estado pa competi bodybuilding? Of subi stage asina Subi of stage. off-season asina? Subi stage. Subi stage Subi stage. malo? Bo ke men? Gewoon no na estado pa subi stage. Gewoon bo na bo na ni prep. E ma goza con bo amigo. Esei ta djis Cute. esei ta djis ridiculez ami ta haya. Ami ta Falta haya di ruman. respeto, bo ta falta di respeto. E ta un falta di respet pa mi. Esei ta E ta un falta di respet pa bo. I e ta un falta di respet Hende pa ku paga pa pa wak e tur tonto. bodybuildernan i fonan i pa tur hende ku a paga pa bai wak paso. Bo ta 50 florin. bo ta paga un ruman e e por ta un florin mes. E por ta un florin mes, pero sa ku hendenan tin bida tambe. Nan tin plans ku nan a ku nan a schuif of kanselá pa bai wak abo. I bo ta bai bo ta bai subi un stage sin un app of bo ta bai subi stage sin un kòrtá. Sa ki pasa un bia, no? Sí, e bia pasá Darwin a bisa ku e ta subi stage unprepared dal pa ri hende tambe. No, paso e guy ku Dar subi el a stage wou, bisa paso kita ku mane tin tin un koki nan na Aruba bo tin ku gana bo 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 tin ku dun na mester Aruba bo bai afó. So kina ta hasi ta, si competencia ta leu fe otro, nan ta gewoon subi pa subi, djis pa e ma hasi loke mester hasi, laga e bai afo awo. Bo ta keda, pero bo ta subi nan manera ku a bisa ni un app. Esei ta esei ta mentalidad ku ami no ta ami no por share koe paso ruman mi ta mi ta asina dedica ni koki ku ami mi no por relate na un hende ku ta bisa mi no mi hasi un prep di kuater siman anto mi ta mi ta djis subi gewoon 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 subi. Awo bo kuminsa afsluit, kon kon bo off season ta mustra? Zeta mi fucking hodimento ki cabron ki la para keto full. Sorry. No, Mi sa den bo fucking cara. Mi no a para keto, esaki esaki ta un siman pa mi relax. Tin djaluna ainda. Di 2019 mi cuanto bia mi bisa bo ban. Solo ta sa. No man. No, pero la kai bisa cu el a retira pa personal reasons. No, fe di 2019. 2020 20 en bes di cabron ke keda train gewoon den su off season mi ta ya mi sa koe ah mi ta Bo sa koe trip. No no mi no bisa mi ta Bo sa invita mi tambe. Ta ya mi ta train. Ku un amigo asina ta mucho. No. Un friend asina. Pero bo no lo cambia pa ningun. Mi no lo cambia pa ningun. No pero. Kiko bo ta kere ta e pió bestia pa wòrdu matá dor di dje? Mane esei mi ta pensa. Mane kiko ta Ki ta e pió bestia ka wòrdu matá dor. No, kiko ta e pió bestia pa wòrdu matá dor di dje? Mane abo ta pensa. Kiko ta e pió bestia? Mane bo bisa mane shit, ami no lo ke muri asina ei. Bestia di puta. Beta un bestia. Si beta un bestia. Kote koi. Kote, kote, kote. Bestia. No, ya. No, no, serio, serio. Un bestia, macho. Grabando? E ta musica ta grabando. Un shark, bro. Hope for the best. No. Sí, Ya, ma, sea, no, shark un bo ta shark sufri. tin ku fucking kou, ruman. Ruman, e yu di puta korta bo pia prome. No. Bo ta hodi, ainda bo ta bij. Despues el a gara bo torso, ainda bo ta bij. Como bodybuilder, macho, pa e fucking digest mi, e tin ku kou mi hopi, G. Pero wak, ami ta pensa, ami ta pensa Un mas hende un gordo. pio Tony veneno. Mills, sí. Un hende gordo. Bo ta kere si como hende gordo e ta konta mani un cheat meal pe? Sí, mas ta manera un greasy burger. Wa, si el a come fucking grouper full de fucking... Pesey. Ay, que te mane, ay, hende gordo, oh mane shit, jode. ma, ma cabi topo hende gordo. Cheat meal. Ey, por ta, esa es motivación, no? Pa no ta gordo. Pa no te cheat No, meal. no, pensa, ey, mi ta pero pensa wa, cualquier wa, besta hende, hende ta venenoso, mi ta escucha, dice, hende ta "Don't make it, don't escucha, hende ta escucha, anto nan ta kere ma nos ta kaka riba hende gordo, e no ta sina shona. No? Nos no ta kakando riba dje, nos ta just pointing out facts nan ku hende no ke papia. Mi tambe DJ. wonder cuanto amigo gordo mi tin pera. Mintin. Mane- Mi tin, mi tin. Mane, pa, pa, pa kiko e bo di bisa un hende sinti bon den su skin, kaminda bo por bisa e mati, djaluna ami ta bai gym, ke men ban train. Yega. Mi ta kere bo no ke train ku hende gordo. Ami lo Ami kier, tin, ami lo ami tin, kier. ami tin, ami tin mane, mi tin un, mane un soft spot pa ora ora hende bisa mi nan ke train ke con. Mi no lo mind, mi no lo Sí, mind. mi ta- mi ta mane- Mi lo mi ta respeta, gun, mi lo mi ta respeta bo. No, sowieso, mi lo, respet mi, ei. macho. Sí, sí. Nos ayuda nan train, Mi lo, nunca nan ta. mi lo respeta un hende den gym ku ta hasi un exercise kaka. No, sowieso. Anto bo ta wak e ta overweight, pero ruman. No, pero pa hasi bo train, ruman, wa, ami ta, ami ta, sa mai fit. Ma, ey, ami ta kla ku bo train, ami no lo train nunca mas ku bo. Pero wa, ahí está mes, ma train tres ora, verdad? Sea, Ey, tur dia. Mane, Mi no ta ami- gaña. Ami ta baila Trae guitarra, ora. Darwin, mi no ta ami ta bai gaña. gateando auto. E gaña ki por bisa bo Ey. ku loke mi ta papia ta bera. Mi no ta gaña. Mi, mi ta yega gym seis or, ando mi ta sali te banda nuebe ora i mei, Ey, dies wa, or. mane, un di e motibonan pakiko ma, ma ami ku Arubis a believe den Kenny no djis pasobra nos konosé bo. Pero mi ta kòrda ora ku el a kompetí na 2019 su prep, e kai tabata film basta kos di dje buta riba su story. Ja. Anto tabatin bia manera bo ta un wak e guy ki den su full den su sweats bisti pa e tapa pa yu hende wak ki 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 e package ta bai presenta. Pero e guy ki ta manera gatia, manera fada. Pero djis e fact ku mañan e ta bolbe hasi e tonte, mi ta manera no ruman e guy ki ta echt Zombie putting in the autopilot mode fucking esei work. tonte. Anto sin sin ku niun hende bisa ey Kenny bon trabou of ey Kenny ata un kahi chicken breast ki. E guy tabata bai dia den dia afo hasié a torobe e sacrificionen a Ba wak e beneficio di dje. Ba kaka riba nan e aña ei, pero atrobe ei, respet pa bo pa esei. I p'esei te dia dja, te dia dja mi por bisa ku tur siguridat ku te ainda mi por bisa bo ku tur siguridat ami ta mihó bodybuilder ku tin. No tin mihó ku mi fonan. All Uma facts. podcast No e homber printer. a Yes, sa- sa- proclaim Mane, esei. mane mi a bisa bo, hende, The best hende ever, hende TBE. hende ei fo ta bai skucha mi, All nan ta bisa, No E guy printer. ki a ka, e guy ki a fucking collapse backstage Ah, de- siman e ta pasá. bisa tonte. E no hasi un coño, ando e ta e tin e Chupa durf, dollar. e tin e durf di bisa ku e ta e miho, ruman mi ta e miho. Sa. Ora, ora nos ta ku bisa nan bin dago. Ki ta pasa? Eso. E no Ah, te- nos ta condone E violence. no te pasa, e no te pasa, paso bo mesa. Dus, Pero nos ta, nos ta kedando klaar ki apa? Sa, Tem uma pergunta, man. bisa mi. Sa, dale, shoot. Mane, bo hende Último. ku kuminsa bodybuilding. Caillon. Que No, eu sí. dizer. No así es, digo que es un vida personal. Pa un hende ku ke kuminsá bodybuilding. Wak, mi úniko, mi úniko, um, kon mi por bisa, e, e, e úniko ku mi por bisa e persona ei ta, si bo ta bai hasié, zòrg pa bo hasié all the way. That's it. E no ta bai ta fásil, e no ta bai ta dushi, e ta un lonely Y ni sport. asina bo ta garantisa algo. Y ni Si bo- asi- correcto. Bo dedica 100%. Y mi, esei tambe mi ke tres dilanti. E nada ta garantisa. Pero si bo ke hacié, dal bai. Pero e ta un sport lonely, ta bai tin hopi Así dianan ku bo ta bai ta bo so. Así pasobra bo stim'é. Most Ta, likely ta, ta bo so. ta tin hopi anochinan ku ami ta sinta na mi apartamento mi so, ta come mi cumindanan. Ta wak rond y no tin niun hende Bo no pa. por pega soño, bo sabe, esei ta forma Sufrido. fis, no? Bo ta Hende ta come. comprende, ne? Mane semper mi ta haña nan ta propaganda mane weight loss of whatever, ta Y mane bo ta algo positief. Bo ta bo ta come E ta mati. kos di mas fis ku bo por hasi. Bo ta come nuebe ora di anochi, bo ta come bo ultimo meal y bo ta bay bo ta bo ta subi bo cama drumi pensando cu mañan bo tin cu haci di nobo. Otro mañan bo tin cu haci di nobo. Djaweps bo tin cu haci di nobo, djabièrnè bo tin cu haci di nobo. Aki un luna, aki dos luna, Aki dos, aki tres luna mi tin cu aki keda haci shete loke luna. loke mi ta haciendo awe. Awe. Bo, So, uiteindelijk den mi, haci- de, den mi haci pa bo mente, mes. den mi mente bo mester ta un, un, un otro kind of fucking specimen pa bo por haci tonte. No hacié pa un aplauso. No haciele pa un aplauso, no haciele pa, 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 pa purba proof un hende un otro manera di wak, bo hacié pa bo mes. Ami a haci e koki pa mi mes. Guys, Ami a hacié pa proof mi mes. e miho fucking bodybuilding na Aruba e mes a bisa riba Huma Podcast. A bisa esei Ami ke ta, men ami ta e miho tuma e bodybuilder ku tip tin. ei di dje si bo ke drenta e sport y si bo ta bezig kuné bai ke mentalidat ei tambe. Korekto. E sport ki ta hopi, e sport ki ta hopi, pa clausura e koki, e sport ki ta hopi duru pa bo kumins'é ku e mentalidat di mi no ta e miho. Ja. Flat. Sa, sa. E ta, bo ta hasi, bo ta sacrifica Real shit. hopi kos pa bo tin den bo kabes. Pa bo tin duda. Pa bo tin duda den bo mes of bisa no, mi, mi, por ta mi ta di dos lugar. No man. No, sa, bo tin Ami ta duda, sa. prome awe. Mi ta bai ta prome mañan. Si mi hasi un otro prep, mi ta bai ta prome den e prep ei tambe. Sa. Atrobe Kenny. Hats off to bo. Danki. Fucking, Sa, sa. Hopi respet, hopi respet. Nos tin respet pa bo. A nos ta wak e hard work. Nos ta proud di bo regardless di e outcome. Dus atrobe, locual whatever bo disidi di haci ruman, kòrda Arubeast, Huma Podcast, full e fucking gang ku bo tin bo tras di Arubeast, ruman, nos ta kere den bo, nos ta proud di bo, ke men Fucking otro na Mi mi. mag di add un ultimo kos? Dale. Prome ku nos sere. Um, mi kier a eigenlijk, ja, mi lo bai mostr'ele despues, ora e koki release. Mi ke duna un danki na mi mama, eigenlijk, um, paso e ta ta un di e tiki hendenan ku nunka duda. Um, mama, danki. Danki pa kere den mi, danki pa nunka laga mi los, danki pa pa tei tur ora ku mi ta tin mester di bo, mi mama ta tei. E dia di mi kompetensia, mi mama a bisa mi na hospital, ey, abo ta e champ. Nunka e ta tin un berguensa, nunka e ta tin nada. Ke men, di mas, di e parti mas diep di mi kurason, un danki na mi mama. Danki pa tur kos ku bo hasi pa mi. Mi ta stima bo mas hopi mes. I mi ta primintí bo ku mi ta bai keda hasi bo proud. Te dia te dia mi bai. Dia den dia afó. Dia den dia afó. Hermano, dan mi gani mes mi fucking mama ook. Mi fucking stima mo. Fuck. Danki man. Esaki ta bini Tupac su der mama, Kenny version. Yes, yes. Mama ta un soro manan cuida semper. Yeah. Yes. Thank you guys. Yes. Shari tin un gift. Un gift. Un kota bai. Un giveaway, un giveaway. Laat mi dal effect, laat mi dal effect. Dal e smoke, e smoke machine. Guys, mane boso sa, e episode nan ki Beach and Flips a provide nos ku e cigars nan. Awor aki nan ta provide nos ku un coffee mug pa supply boso. Nos ta bai add dos cigar kuné. Ke men nos ta bai dal un post ku e coffee mug ku nos engraving di Huma Podcast den dje. Bo tin ku bai like and share. Kòrda follow Huma Podcast i follow Beach and Flips. Anto bos por participa Follow pa gana bitches, e, follow. e, e coffee mug aki. Atrobe, e no ta un cigar glass, pero ami mes a cuminsa dal mi coffee cu cigar, cu mi coffee mug di Corsical, Aha. cu mi a cumpra na Beach and Flips. Of cu nan a regala mi, sorry. E ta un snake skin tambe. Sè, e, e tin un snake skin y e tin nos engraving aden. Ke men Único na bos Aruba. ta bai sa. Único na Aruba. Huma Podcast. Danki guys. Bless. Bless.